איך האב געהאט א moment where I realized איך בין אויפגעשטאנען פורים צופרי angry, אנגעצויגן, נערוועז, I just hated everybody. הערשי, איך וויל דיר דערציילן א מעשה. לאמיר דערציילן. ס'געווען א מענטש קומט אהיים, און ער זאגט פאר די ווייב, איך האב מורא ווי דאס גייט, I'm not sure. איך try צו זען. There's nothing to see, וועלכע there's וועג nothing גייען to מיר see. אונז? So gotta keep going, go ahead. פארשטיי איך אז ווען די ערשטע מאל ס'קומט אן די טעלער קאלט, און ער ווארפט עס אראפ, און ער גייט, I can understand. The question איז, וואס געשעט אויב ס'איז שוין א פאר וואכן אזוי? You talk to her about it. יא. איך זוך נאך מיין ווייב. I'm not saying. די עסט קאלטע supper יעדע נאכט. יעדע איינציגע נאכט. To get used to it. ס'איז אפילו נישט קאלט, דער טעלער איז אז ליידיג. דו ווייסט נישט פארוואס זי קאכט נישט, ביסטו שוין נישט אריינגעטון. ביסט דאך חתונה געהאט צו די neighbor. So let's slow down. Everybody calm down. ווי אריינגעטון ביסטו? א Okay. פרוי קען זאגן פאר איר מאן, "Oh, I should have married Chaim when I had a chance." דו מיינסט זי קען science יעצט? זי וויל זי, ס'איז נישט קיין עכטע science. דו טרעפסט דאך אבער די איינס Sickening. וואו דו try סט יא נאכצומאכן, עס ארבעט זיך נישט אויס, און you're like, "Damn it!" You got me. You got me. יא, זען די יא. מיידלעך, אדער זען ווי זיי גייען אנגעטון? יא. But די עיקר איז די זעלבע. So basically, מיידלעך on the streets נישט אידיש גייען נישט ניין. אזוי on an average whatever. So basically No, rebelli- but think so about it. You bring that rebelliousness. אריין אין וויליאמסבורג אויף אזא מין days, אה, אז ס'איז האלא. פיל מיט מענטשן אויפן גאס. און יעדער איינער לאזט, Wow. יעדער איינער לאזט די וואנט אראפ, די קינדער קענען מער ארומוואקן. קיינער וואקט נישט ארום אין וויליאמסבורג. אוי, watch, פרויען, מענער. ס'איז דא עכט די זאך. יעדער איז happy, go lucky. איך האף פאר דיך נייעס, דאס איז די 2025 Yes. version פון rebelliousness. So think about even that. מענטשן enjoy ען אז האסט מענטשן וואס רעדן אידיש, וואס קענען האבן אפענע conversations, but יעדער לייגט די brake אין א אנדערע פלאץ. אה, יעצט ביסטו געגאנגען צו ווייט. Yes. און פאר איינעם אנדערש דא איז צו ווייט, און פאר איינעם איז דא. So, but די progression גייט ווייטער גיין. איך ווייס אז דיין נאמען איז נישט ריקי ראוז, but אטעם אריין. אטעם ארויס. געווען מענטשן פאר פורים, זיי האבן מיר געזאגט, "וויגי, relax." עס איז געווען די ערשטע מאל אין מיין לעבן, ווי איך האב נישט געפילט נערוועז. He's like, what וואס do you הייסט? mean? Yeah. וואס הייסט נערוועז? פאר פורים? פאר פורים, like, איך האב געדארפט אנגרייטן עסן, יא, איך האב די ערשטע מאל גע host, איך האב די ערשטע מאל געמאכט די אלע זאכן. נו. So people were like, "וויגי, relax." איך האב מיך אנגעקוקט, like, I feel very relaxed. וואס איז? איך relax. ס'איז אזוי ווי די Anger Management movie, Yeah. ווי ער זיצט אויפן plane, און ער זאגט פאר דער steward, "Could I have please a cup?" She's like, "Whoa, sir, chillax." Please, if I'm gonna have to take you off the רעדט ער- plane. רעדט ער now. שטילער. The movie הייסט Anger Management. It's just funny. I gotta that check it out. So דו קענסט confirm ען אז די הערסט אונז. אלעס יא. איז פיין. אלעס sound וויאזוי good? וויאזוי געווען? Wow, that's a פורים? first. Solid, huh? קודם, hello Hershey, hello Nuki. Oh, שלום Vicky. עליכם. גייט How you אזא doing? פלי אריין, אזוי. Yes. פרעגסט מיר וויאזוי פורים איז געווען? No. ס'איז געווען זייער פורימדיג. ס'האט געפילט זייער גוט. איך האב געהאט איין worry, נישט צו זיין אז? lame. Lame. That's it. Right. איך בין נישט געווען lame. האסט מורא געהאט אז אז דאס טון on a live on פורים ביינאכט איז א שטיקל lame? ניין, נישט די fact אז איך גיי ארויף. It's just like, it could become lame. Right. ווען ס'גייט קומען אריין די doubt פון lame, איז ס'גייט זיך אזא set אויף, היינט נאכט איז lame. Yeah, I didn't want that, but דו ווייסט, אז ס'איז נישט עכט דא אזא זאך ווי lame. Lame is no, lame is נאר the feeling. Yes. און ווען מען מיינט מ'איז lame, טוט מען זאכן וואס איז טאקע, מאכט מען זיך Lame. אליינס פילן lame. און דאן עס גייט אריין, רופט מען like- נאך lame. Right. Check דאך מאל. But Lame אויב, יעצט? אויב מען eradicate די thought בכלל, Yes. it doesn't exist. Makes sense. וואס איז דאך נאר אין קאפ, אזוי ווי מיין חבר נוחי זאגט. Yeah. ווען ס'ליגט אין די פיס, קען מען עס אראפנעמען. ס'ליגט אין קאפ. א problem. קענסט try, and I don't think that's gonna go off ס'איז well. א ענין פון ווערן comfortable מיט the uncomfortable. איך האב געזען, אפילו קענסט Charlie Kirk, ער מאכט Yes. אסאך פון די videos. איך ווייס נישט, אויב ס'אמאל Trump's, באמערקט. Trump's guy. He's the ער twitch ט new א סאך. generation. ער האט twitches. ער does, he does that, he Right? does that, yeah. יעדער מענטש האט twitches, איך האב אויך. But when you overthink them, און דו try סט עס נישט צו טון, נאכדעם ווערט יא, אלע די זאכן אזוי ווי געשען. Twitch מען מער. יא. יעדער מענטש האט tics און twi- ווער קען, ווער קען, who cares, I'm twitching. That's who I am. And ווען דו ווערסט comfortable מיט דאס, you could do anything. Yeah. Because you don't care. What do I care what I look like? So, איך twitch א ביסל. מיין body react אזוי. און אויך ווען דו try סט עס צו stop ן, ווערט עס ערגער. יעדע יא. מאל דו טוסט עס, געט עס אזא Yeah. האק אין קאפ, Terrible. like, what are you doing? אזוי ווי ווען דו פילסט awkward and דו try סט נישט צו זיין awkward, let me tell you something. That's when awkwardness יא, זעלבע ענין פון lame. exceeds. It's the same thing as lame. Once Just the gotta brain- let it קאנסט מאל go. זיין lame, זיי lame. All good. Yeah, you gotta let And it once, it's, go. once you don't have that stigma in your head anymore, it's all good. You give into it, like the more the fights to anything, the harder it comes out, especially if it's a mental זאך. If you give into it and די ווייסט, די לאזט עס טון וואס ס'דארף טון, usually האט עס נישט קיין strength, ס'האט נישט קיין energy, ס'dissolves. So a feeling of lame, if you don't think about it and you let go of it, ביסטו נישט lame. Now פורים happens to ביסטו געווען lame, but אויב כ'האב but איין next crack. יאר maybe וועט זיין בעסער. ס'דא זאכן וואס זענען עכט. ווען דו האסט א heart attack איז עס עכט, right? Yeah. Something's ס'איז אויפגעמאכט. physiologically happening. Doctor, I think I had a heart attack. You know what I'm saying? ער וואקט אריין צו די דאקטער זאגט, כ'האב געהאט א lame heart attack. But ס'דא זאכן וואס I'm not sure, but פיס פעלט מיך. We don't know Yeah. what happened. ס'דא זאכן וואס it זענען only facts. exists in thought. גארנישט actually exist נישט, חוץ פון די thought. This און is מען דארף the- identify'ען וועלכע זענען עכט און וועלכע So זענען this is נישט עכט. ווי psychological און physical קומען אריין. ס'דא physical זאכן וואס איז physical, און physical איז נישט איז נישט science און נישט physical איז facts דו קענסט עס זען אדער נישט. Then איז דא psychological, emotional, emotional פאר דעם האבן מאכן therapists געלט. But ס'אויך א Because דו מיינסט און איך מיין און די therapist try'ט דיך צו העלפן און מ'זיצט פאר יארן לאנג און we're trying to figure it out. It's Yeah. איז אויך צו confirm צו דיר, אז דו מיינסט דו ביסט lame, right? אדער whatever. ס'געט א קום אריין די thought, און נאכדעם לייגסטו ארויף weight דערויף. איך like, זעסט נישט? Right. און דיין brain פאנגט אן קוקן פאר פיצי זאכן, ווי לאמיר זאגן ביי מיר lame. Proof'סט דיך. יא, און מ'זאגט, ווי זעסט Oh, איך בין lame? זעסט איך בין lame. און ער האט אפילו דאס געזאגט. און once דו גייסט שוין אריין אין די קעסט שוין נישט, wow, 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 hold on, hold the brakes. און לאמיר שוין זאגן, בין יא געווען lame פאר די second. That doesn't represent די גאנצע פיר פינף Does שעה. not represent the פיר פינף שעה at all, or yourself. So דאס איז די... און דיין, און דיין, און דיין, וויאזוי הייסט עס, דיין, דיין radar פאר lame איז on high alert. So איינער גייט זאגן איין קליינע ווארט, oh, ער האט definitely געמיינט, oh, that ער האט one, געזען. this, this is ער האט definitely, ער האט געזען. עס געזען. Cancel day life. That's what it is, you understand? So, so yeah, ס'נישט, ס'איז just אין די קאפ. וויאזוי געווען ענקער וואס פורים? נאך איז אין די קאפ? אלעס. וואס נאך גייט פאר אין דיין קאפ היינט, Viggy? וואס גייט היינט, היינט actually די chemicals האבן זייער גוט געפייערט. The balance is solid? אלעס איז זייער גוט. Like the weather. Like the weather. היינט איז די וועטער beautiful. ס'איז האסט געזען הייס. ס'האט אנגעהויבן רעגענען יעצט, יא? ס'גיסן אלע. יעצט קומען ארויס האגל. That's actually not bad. ווען היינט? איך זאג, if, if you compare it to the weather, איז אין קאפ. ווער ווייסט? און אויב א עס פיס איז, פון שניי. און אויב ס'איז bad אין די קאפ, at least די וועטער איז שיין. At least that. You know. וויאזוי געווען ענקער פורים? טון איין מיט Hershey. פורים איז געווען זייער שיין. איך האב געrealized אויף פורים, אז איך בין געווארן א adult. Hello. איך האב געהאט דעם moment ווי ס'איז like, oh, ס'איז שוין נישט the same anymore. You understand? פורים איז שוין נישט, ס'האט שוין נישט די, וואס דארף געשען יעצט, ווי גייט מען party'ען, ווי גיי איך טרינקען, וויפיל האב איך געטרינקען. It was just a nice day, which is gonna holiday. מען celebrate. מגילה or not, גייסט זען family, but it was a nice day. It was a day וואס איך קען actually געדענקען יעצט, instead of, you know, in the past יארן. So it was beautiful. Nice. ווי איז Yeah. דאס אנגעזען? Oh, געהאט יעצט א moment- פרעגסטו. יעצט איך האב געהאט א moment ווי איך בין אהיימגעגאנגען פורים ביינאכט און ס'איז, איך בין געווען ביי א event, ביי איינעמ'ס party, איינעמ'ס הויז, און at some point האב איך אנגעהויבן, okay, I'm צייט צו גיין שלאפן. And I'm thinking like, well, wait a minute, 12 אזייגער, how can I? Yeah, גיי שלאפן. ס'איז, איך בין מיד און ס'איז done. די נאכט האט זיך געענדיגט. That wouldn't have happened א פאר יאר צוריק. פאר פיר, פינף אזייגער, מען דארף זיין אויף, and then you, the whole day, the next טאג איז באקאקט. So איך האב געהאט א נארמאלע טאג the next טאג, so let's do it. Let's... Nice. But overall האסטו עס enjoyed? Amazing. Nice. Incredible. Yeah, the expectations וואס מען לייגט אויף זיך. And it comes from the way we grew up. דו וואלסט דאך share'ן די אנדערע experience, די דו האסט געהאט? Oh, יענע. ווייס נישט וועלכע experience ער רעדט. Keep me in the loop. די וואס מען דארט גערעדט אין front פון אברהמי'ס הויז. וואס האט מען דארט גערעדט? וואס הייסט? Hello. איך האב געהאט א moment, ס'איז מער of a serious, serious thing. So, I didn't, איך האב געטראכט דערפון, I didn't want to get into it. But איך האב געהאט א moment where I realized איך בין אויפגעשטאנען פורים צופרי angry. אנגעצויגן, נערוועז. I just hated everybody. איך האב געdrive'ט אויפן road און יעדער Hey, pissed ס'האט me ווירקליך off. געוואלט הערן. I'm listening. Everyone pissed me off on the road. Literally. און איך ווייס, אז ווען יעדער איינער רעגט מיך אויף, ווען יעדער איינער drive'ט שטאט אויפן road, ווייס איך, אז ס'איז מיר. ס'עפעס דיר. Yeah. די גא- פון דעם moment, איך בין אויפגעשטאנען ביז at a certain point. איך קען נישט, און איך בין, איך קען נישט אויסברענגען פארוואס, איך בין אנגע... דאס, וואס איך גיי מיך אנטון, אויב איך גיי מיך פארשטעלן, נישט, איך גיי listen'ען צו מגילה, איך האב געוואלט drop'ן אלעס. I realized I had it a moment, so איך בין געגאנגען ארויס for a walk and I decided, like, let me just go for a walk for a minute. לאמיך האבן א moment, you know? האב איך געrealized, ס'איז א טאג פון פורים, וואס just האט אזויפיל meaning צו מיר, און ס'ברענגט א, ס'ברענגט צוריק אזוי סאך. פורים, דאס איז literally די feeling וואס איך האב געהאט פאר 32 יאר פורים. יעדע פורים פיל איך די זעלבע וועג. וואס, די anger? ס'איז א, ס'איז א מין ווי like ס'דארף, ס'דארף אויסקומען גוט, ס'מוז, ס'מוז click ן, די ס'מוז, pressure פון אידישע holidays. איך מוז האבן א good time, ס'איז פורים. איך מוז מיך פארשטעלן. די expectation אז פאר יאר האב איך געהאט א good time. It's not just expectation, it's also like that feeling ווי איך קען מיך, קען געדענקן 8 יאר, זיין 8 יאר אלט, איך האב געפילט די זעלבע damn וועג, איך האב געשריגן אויף מיין מאמע, מיין טאטע, ווער ס'איז געשטאנען אין front פון מיר האט געכאפט, for no reason by the way. זיי האבן גארנישט געטון wrong. 'Cause איך בין יעצט, 'cause איך האב אזא מין, it had to be so perfect פורים, און ס'האט געדארפט, און ס'איז געווען אזויפיל pressure, so much stuff going on. God damn! ס'דערמאנט מיר אזוי ווי פסח, מ'פארט חול המועד האלטן, און מ'דארף האבן א good time, און יעדער איז אנגעצויגן אין דעם minivan. ווי, ביי חול המועד האלטן? זיי פארן צו חול המועד האלטן. יעדער איינער. זיי happy! איך האב עס מיט אסאך holidays, נאך, especially פסח, which happens to be coming up, ווייל די אנגרייטן, קוועטשן oranges און שמאלץ און די אלע זאכן, די preparing איז אזא pressure, ס'פלעגט זיין growing up. מ'האט איבערגעדרייט די גאנצע הויז, די pressure אויף די holidays, איך האב נישט ליב, איך האב נישט ליב אידישע holidays וועגן דעם. כמעט אלע. וועגן די peer pressure. וועגן די pressure פון אנגרייטן. מ'קען עס רופן peer pressure? ס'איז נישט peer pressure, but... פאר, ניין? Prior ס'איז household pressure. Peer, peer מיינט, I think איז נישט prior, ס'איז peer איז, right, peer איז די, okay. I'm just saying, ס'איז funny, מ'קען עס נוצן אזוי ווי ס'איז נישט די יום טוב. Peer מיינט caused by the outside, the outside Environments? Yes. Peer איז a peer, איז a friend or a person. Right, so, so by the out, right, by other, by other things. Yeah. Hello, I was just being funny with that word. Yeah. אלס א healthy מענטש וואלסטו קענען אריינגיין אין א holiday, אזוי ווי ער דערציילט יעצט, okay, he got to it, ווייל ער איז אויך דורכגעגאנגען אביסל די function וואס איז יעצט, די psychological זאך וואס איז יעצט. אז ס'מוז זיין א certain וועג. Right, but לאמיר זאגן דו האסט דאס נישט, נעקסטע יאר, דו וואלסט קענען אריינגיין אין א holiday בלי לחץ, אן pressure, like, ס'קומט אריין, maybe דו גרייסט זיך צו אביסל, but ווען ס'דא די expectation מיט די pressure, yeah. זיך צוגרייטן doesn't have to be, די צוגרייטן איז נישט די pressure. ס'איז נאר די pressure פון just האבן pressure אז מ'דארף זיך צוגרייטן. וויבאלד ס'איז געווען pressure אויפן צוגרייטן, ווייל מ'פלעגט מאכן די קינדער slave ן און די גאנצע זאך, וועגן דעם איז דא די pressure. But אויב דו גרייסט זיך צו מיט א שמייכל, אויב די טאטע און מאמע האבן געשמייכלט ווען מ'האט זיך צוגעגרייט, I imagine they didn't, איך ווייס נישט. Then we wouldn't even, וואלט מען נישט גערעדט דא. Right. 100 percent didn't. מיין experience, 100 percent. הייב אויף די שולאכץ! I can attest to that. But פאר דעם, פסח איז נישט, אונז קוקט מען עס אן אזוי ווי, oh, ס'איז געווען pressure. But פאר דעם, they wanted to האבן די home run. וואס האט עס מיט אידישקייט? ווילסט האבן אלעס clean. ס'איז געווען א עבודה פאר זיי, פאר אונז, אונז ווילן מיר א experience. It's different times. מ'מוז קענען אבער האבן ביידע. זיי האבן נישט פארשטאנען אז, oh, דאס מיינט אז מיין קינד גייט דאס נישט ליב האבן ווען ער איז 15. Like, you gotta get ready. How are you gonna clean the room? אז דו ניצט נישט קיין vacuum cleaner. In a sense, like, if you're not gonna prepare, מ'קען נישט אנקומען צו יום טוב און, מ'קען נישט טרעפן א ראגעלע אונטער די בעט. ס'דא א similar stress ערב שבת, נישט אזוי גרויס, but they wind up און אה. Yeah, מ'געט אזא... וואס איז דאס? און ס'איז funny. יום טוב איז עס 10x. און ווען שבת איז 3, איז מען די זעלבע וועג אנגעצויגן ביז 3, און 3:15 איז מען, אה, ס'איז שבת. און ווען שבת איז 8 ביי דער נאכט, איז מען די זעלבע... But I don't get it. מיט שבת, מיט פרייטאג, I don't get the idea וואס מען טוט פרייטאג. I don't understand פארוואס מענטשן יאגן זיך פרייטאג. Because יעצט אז דער זמן רוקט זיך, די יאגן stop ט זיך נישט. האסט נישט גע gain ט מער שעה. ס'איז אייביג דא the last minute. You're always gonna do the last minute, by the way. Yes. So אויב דער זמן איז 4 אזייגער, הייבסטו אן 1:30. אויב דער זמן איז 6 אזייגער, הייבסטו אן 3:30. Nothing changes, by the way, because ס'איז א certain וועג פון פרייטאג, otherwise פילט עס נישט שבת. אויב איך בין done ביי 12 אזייגער, איך זעץ מיך אראפ אויפן couch און ra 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 מיט מיין ווייסע העמד or אנגעטון or whatever it is you do, and דו זיצט און ווארט שבת זאל אריינקומען, איך ווייס נישט וואס דאס איז. א צווייטע country maybe. נישט דא. But that's the way to do it. Again, אונז לעבן אין א צייט וואס אלעס דארף זיין א experience און נאר מען זאל עס ליב האבן. ס'דא די ענין אין אידישקייט אז ניין, דארפסט עס נישט ליב האבן. טו עס פאר די באשעפער. דין. זיי א קנעכט. באשעפער האט געהייסן, טו, דארפסט עס נישט ליב האבן. And that's changing. מען דארף עס יא ליב האבן. I wouldn't say אידישקייט. איך וואלט געזאגט ס'איז דא אין certain sects, certain communities, but אידישקייט itself איז, I don't think. דו ווילסט דאך אנקומען אין יום טוב כשר'דיג. So they didn't see it in the way. ווען זיי האבן אנגעשריגן א קינד, like, עס איז דא שוין פסח, they didn't like say like, okay, לאמיך אפטון די קינד. It was more of No, a, זיכער נישט. Why don't you understand? עס קומט פסח און מיר האבן אזעלכע דאגות, מען דארף clean ען. און by the way, אונז קען מען דאס change ן. איך האב געזען היינט אין דער פרי אויף די live, איך האב גערעדט, און מ'האט גערעדט וועגן פסח, מענטשן האבן געפרעגט וואס דו קאכסט, דו מאכסט. האט זיך איינער אנגערופן, oh, PTSD אין פסח. און it's אויסגע spell ט something like Purim during going to Pi or something like that. איך דענק נישט די acronym וואס ער האט גענוצט. Right. פון פורים ביז ביז פסח. פסח, דא א special Is, PTSD. is, is horrible. איז Is a האבן געפרעגט horrible אזוי ווי, how could we get that, וויאזוי קען מען עס אראפנעמען? ארויסנעמען פון די system. I mean, Yeah. Yeah. the, I mean, פסח איז די ערגסטע, ווייל ס'איז די גרעסטע turnover. מען דארף זיך צוגרייטן די מערסטע. And you have to be you have 100% to ready. remove a certain thing פון דיין הויז are completely ארויס. Like mean? you change a certain And you have to way of living. You have to be ready though. ס'איז נישט אזוי ווי ביסט אנגעקומען צו Christmas און, oh, ס'איז נישט א בוים. Alright. דו קומסט אום פסח, קענסט זאגן, okay, איך האב נישט איך האב נישט גע clean ט. גע clean ט. ס'איז אדער די, איך האב נישט and געקאכט. we know, Ja. די וועג ווי מ'האט אונז אויסגעלערנט איז די ערגסטע עבירה, זאגן זיי עס. So, פארוואס די מאמעס נעמען עס אזוי. I mean, פון יעדע וואך ביז פסח פארמאכט זיך נאך א room. האסטו אמאל גע realize ט דאס? דאס הייסט, מען הענגט- נאך א, נאך א שטוב, ווי מען קען נישט אריינגיין. ס'הענגט אזא צעטל. צוגע tape ט. געבאקן נאך פסח. געבאקן נאך פסח. א אין the kitchen, דו קענסט נאך use ן certain cabinets, but as close as the פסח, the cups דער ליגן ריבן. נאר אין דער איין ריבן. פלאץ. So אלע chips און the cups and everything איז אין איין פלאץ. גיי זוך עס אויף, figure עס אויס, מאמי doesn't even care. Don't matter. דעמאלט זעט Don't מען, וויפיל matter. chips מען האט, by the way. דעמאלט זעט מען אלע נאש, קומט ארויס. יא, ס'ווערט פון פורים ליגן טרוקענע זאכן, פון לעצטע יאר פורים. But ס'איז אויך א זאך ווי די מאמעס, די פרויען זייט, shows the shows the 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 readiness. What I'm trying to say is, פון וואס זיי טוען? ס'איז אזוי ווי אויף זייער shoulder, אז דו קומסט צו א מענטש אין דער היים, ער זאגט, oh, I made everything besides fish. שוין געצאלט, מאך נישט קיין פיש. דו, דא, דא. It represents the woman, right? But the פרוי מאכט. So I could understand the pressure. איך מוז עס מאכן. אז ס'פאלט אויף זיי. Yeah. The end of the day, ס'פאלט טאקע אויף זיי, 'cause ס'איז נישט דא קיין זכר אויף דעם וועלט, וואס העלפט ארויס. Now I know, Whoa. relax, I get it, I understand. Whoa. ס'דא זכרים וואס העלפן. זאג מאל אויף podcast, דו מוזט נישט זאגן די personal experience זאכן. וואס Ja. וואס איז נאר ביי דיר? מיין ווייב איז okay דערמיט. דאס הייסט, מיין But, טאטע פלעגט אייביג vacuum ען. you know why? Because מאמי האט 'cause מאמי האט אים געזאגט. Fucking פסח is coming. Also, 'cause מאמי האט אים געזאגט. העלפסט נישט קיינמאל נישט. קיינמאל קיינמאל נישט. העלפסטו נישט. ווי ווען גייסטו? העלפן. ער ביז ער feel guilty. און ער זאגט, you know what, לאמיך איר happy מאכן, otherwise שלאף איך אויפן couch. Let me clean. און מיט א vacuum cleaner. Or passive aggressive. Passive aggressive העלפן איז נישט העלפן. דאס איז מאכן ערגער. Exactly. אזוי ווי אין Slimer. Get out of here is what she וואו says. שטייט אז ווען א, ווען א couple, ווען א marriage פאנגט אן צו פאלן, ווערט all of a sudden דער מענטש attentive. Like, איך וויל נישט דער, דער ווערט ער super attentive. ברענגט flowers You and presents. overdo You it. overdo it and it's not you. And it makes it even worse. And then it's not you, and it's usually מאכט עס ערגער. דער וועג צו heal ן פון דעם, it goes back to the fundamentals. אידישקייט מיט שמחה, Judaism with joy, right? Yes. אויב מען approach אידישקייט מיט שמחה, then you could still get ready. מען קען זיך אנגרייטן, but the Kim said it's from a different, like, what, ah, איך גיי Calmness. מצה, מיט yeah. שמחה and not Na, Stress. ווייס נישט. Days. Whatever, Guilt. everything we grew up with. Guilt. Yeah. Pressure, pressure, I don't know. ס'האט Like- Guilt איז אויך א ווארט when you don't do something. דו ווייסט, Lack איך of דארף- joy. Let's just call it lack of joy. I think guilt causes that. Because like, איך דארף דאס און דאס טון. אויב איך גיי עס נישט טון, גייסטו ברענען and whatever, which means I need to do it. Then the שמחה goes away from it now. Because you only do it because איך... מען קען נישט fail. You cannot fail. You know, קענסט Meaning that system can't fail? Your house has to be 100% clean, ready, געקאכט, אלעס. פאר פורים. ס'איז נישט אזוי ווי, ס'איז optional. Right. You have to deliver. So ס'קומט אזא גרויסע יום טוב, מ'איז stressed, and they give over stress. ווען אונזער דור זעט עס, איז עס מער אזוי ווי, okay, אבער מ'טרעפט מאל א ראגעלע. יא, okay. מ'טרעפט נישט א ראגעלע. אונזער דור מיינט, דער וואס clean, די מאמע וואס clean היינט. ניין, the new age וואס גייט אריין אין די, וואס זיי ווילן chill ן. They come in like, okay, מ'טרעפט. איינער הערט דאך דאס זאגן, זאגט, okay, באלד זאגט וועגי, איך האב געגעסן א ראגעלע, איך האב געגעסן. Yes, no, yeah, that's it. ווי ענדיגט זיך עס? ווי ענדיגט זיך עס? אוודאי, די בחורים, די חברה, אוודאי איז עס אזוי. זאל זיי עסן, חמץ. Well, די אנדערע זייט איז just pressure. און איך קען פארשטיין די pressure. Yeah. You know what? Even, let's say איך קען agree ן, אז מ'טרעפט א ראגעלע אין פסח, איז עס, אוי, א ראגעלע. Okay, let's just say, יא? But די וועג וואס זיי clean ען אויף, אז in case דו לעקסט the floor, זאלסטו קענען זען פאלסט אראפ מצה כרעמזלעך, זאלסט קענען זען מצה עופות, but nothing related to חמץ. מען clean ט אויף אזא level like wow, okay, wow. מען טאר נישט touch ן א וואנט וואס איז נישט גע clean ט געווארן, ווייל because in case א carpenter איז געקומען נאך א האט געגעסן ראגעלעך און גע touch ט די וואנט. מען וויל נישט, מען וויל נישט. דאס גייט שוין אריין פון פרומקייט און אין וועלכע level. Overdoing it. Yes, אז עס גייט ארום דעם meme אז פאר פסח א שטויב איז נישט חמץ. שטויב איז נישט חמץ. Yeah, like, chill, ס'דא מענטשן וואס גייען, מען גייט, יא, איך פארשטיי די kitchen, ווילסט מאכן א spring cleaning, נעמסט ארויס, דו קוקסט אונטער די, אונטער furniture. איך מיין, מען try ט היינטיגע צייטן דא to take it easy a little bit אויך. ס'איז שוין נישט maybe ווי ס'איז אמאל געווען. I would love to believe. They chillax. Right. ווייל מען וויל עס איבערגעבן. But זיי push ן, meaning זיי push ן עס. People like פון, פון די רבנים or whatever, they push, they're like, מאמע, מעג זיין okay. Like, you don't have to go lose yourself on that, you know? דאס איז דאך די, the beauty, the beauty, אז מען קען אריינגיין אין א יום טוב און just relax ן. אזוי ווי עפעס א family member פון מיר, whatever, געגאנגען ערגעץ, און פרייטאג, דא האבן געווען hectic, האט ער נו. זיך צעשריגן. איך פארשטיי נישט. יעדע וואך קומט שבת. דו ביסט יעדע וואך surprised, אז ס'איז דא שבת? Like, why can't you be ready Thursday night? Like, wow, עס קומט שבת. האסט נישט געוואוסט? Yeah. יעדע מאל. That's my point. וואו יאגט מען זיך יעדע וואך? Yeah, like, זיי ready. קען נישט. Last minute. ס'דא קלוגע וואס גרייטן זיך אן דאנערשטאג נאכט, און זיי גייען טאקע אריין פרייטאג. Yeah. מנוחה. דו ווייסט, מיין טאטע, since איך קען אים, יעדע פרייטאג walk ט ער אריין. ער walk ט שטאט, ער walk ט ארום, whatever. און ער זאגט אזוי צו זיך אליין, ס'איז שפעט, ס'איז שפעט, ס'איז שפעט. סתם, אזוי, ס'איז אין זיין קאפ. ער walk ט עס דורך. Self-pressure. איך האב introduced, He doesn't even realize ער זאגט עס. וואו שפעט? דו זיצט דא, די, what's going on? שפעט פאר. שפעט פאר וואס? אלעס. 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 אלעס איז נערוועז. דאס איז א mindset. איך האב introduced אנגרייטן דאנערשטאג נאכט צו מיין ווייב. און זי האט עס זייער ליב. Yeah, I think it's incredible. Yes. Why not? פאר וואס טוסטו עס קודם כל פאר? ס'זעט What does אויס- she do קודם it כל for? ס'זעט אויס שיין און, און ס'לייגט דיך שוין אריין אין די mood. די גאנצע פרייטאג, You're דאנערשטאג נאכט, welcoming פרייטאג. Shabbos. You're not falling און in. נאכדעם, יא, ס'איז נישט ווייניגער pressure. אז מען דארף נישט אנגרייטן 3 שעה, 2 שעה פאר שבת די טיש. אדער אין שבת. אלעס איז אנגעגרייט, set. פיל זאך, איז And- זאך בעסער. Yeah, מען נעמסט אריין שבת, calm. ס'איז דא אן הלכה, מען טאר נישט לייגן pressure אין דער היים פאר די ווייב, ווייל ער נישט יעצט מחלל שבת זיין. There is such a איך דענק נישט די ווערטער, מען זיכער Ja, מענטשן. די הלכה exist נישט אין certain פלעצער. Yeah, but ס'דא אזא זאך, ווייל דיין ווייב Because פארגעסט. all they do is, נו, וואס האט איר נאך נישט אנגעגרייט? דאס איז, ווייל זיי ווילן נישט געבן pressure, זיי האבן נישט פארשטאנען צו pressure, זיי ווילן האלטן אידישקייט. זיי גוט understand, וואס זיי זאגן, וועגן נו. No, I'm not understand. איך זע עס, איך פארשטיי עס. ווען די האלט טרעף טאקע א ווייב, דו נו. קענסט דאס טון זי. But you See know, how it goes. I want to point out something וואס איך זע ביי א סאך חסידישע couples. I don't think עס גייט פון and whatever. אין אנדערע couples. נא, איך ווייס נישט, וואס אנדערע מיינט. חסידים האבן a certain entitlement of מענער צו די פרויען. למשל, let's say די ווייב דארף מאכן laundry. די ווייב דארף ווי Vic is like, Oh, Sexism, Fuck me, chauvinist. דו, I'm in it, fuck me. So, ניין, ער וויל געבן א ביסל credibility for women. Hello, it's all in the man. א רגע, לאמיר אנקומען צו דעם. So די, Deep breath. די גריי, because איך באקום די pushback. Take it so, slow. Take it slow. So let's say דו מאכסט supper, or let's say you have to cook, אדער דו דארפסט clean, אדער דו דארפסט אנגרייטן עפעס. און let's say דער מאן זיצט דא אויבן און באקומען, יא? איך האב שוין געהערט פון certain מענטשן, עלטערע אידן, וואס רופן זיך אן, נו, ווי איז די, ווי איז עס? ווי איז די supper? אדער פארוואס איז נישט מיין העמד clean? אדער, now I understand, אז דא a certain belief, אז like, יא, ס'איז דא, די פרוי טוט א certain זאכן, דער מאן טוט א certain זאכן in the, in Saying the women house. belong in the kitchen, I don't believe in equality. I don't believe ביידע טון דאס זעלבע. But there's a way to do this. Meaning of the supper is ready. Bitch, שטעל דיך אויף. Try a line. Help. Maybe she's not hopping. There's a certain way of how to So וואס זאגסטו, treat. דו האסט נישט קיין issue מיט roles. אז א מאן און No. א woman האבן אנדערע roles. But דו ווילסט, דער מאן זאל זיין א מענטש. זאל נישט קיין עס זאל זיין א asshole. מאן. עס זאל זיין א real man. And a real man sees that, you know what, זי האט עס נישט אנגעגרייט, something will happen today. I'll go myself. וואס I'll איז a bring real it. man? And, and איך וועל פרעגן, by the way, was everything good? You on. did. What's a real א רגע, man? א רגע. Besides We'll going finish it. there, I yes. want you to add. גיי, גיי אליין, ברענג עס. און אויב דו ווילסט נישט אדער יאגסט דיך. און גיב איר א פרעג, by the way, how is, are we good? Like, supper נישט געמאכט? Like, ביסט okay? That's it. That's Or how about Can- how's is your that a how's, how was your day? Is possibility? everything okay? Is that a possibility? הערשי, איך וויל דיר דערציילן א מעשה. לאמיר דערציילן. ס'איז געווען א מענטש קומט אהיים און ער זאגט פאר די ווייב, איך האב מורא ווי דאס גייט, I'm not Oh. sure. איך try צו זען. There's nothing to see, וועלכע there's וועג nothing גייען to מיר see. אונז? So gotta keep going, go ahead. און ער זאגט פאר די ווייב, אז איך וויל רעדן מיט דיר צוויי זאכן. Okay. שוין. וואס איז די ערשטע זאך? Then lately איך קום אהיים, supper איז נישט ready, the kids are rule, like jumping around, גארנישט נישט, supper איז וואר, קאלט. הויז איז א mess. איך קען נישט אזוי אהיימקומען. די פרוי עפנט אויף איר מויל. דו מיינסט, אז דאס איז easy? פיר קינדער, א גאנצן טאג, ווייס איך די, ס'טוט זיך. So much on my head. זי רופט זיך אן, wow, איך האב נישט אזוי- איך האב נישט קיין צייט. איך האב נישט קיין צייט, מיך אפצואווישן. רופט ער זיך אן. דאס איז טאקע די צווייטע זאך, וואס איך וואלט. Yes. I had a feeling we were going there. I had a feeling. But on What a do you- serious note, What do you say? Okay, go ahead. but on a serious note, No. דאס איז, ווען ס'איז געשען די ערשטע מאל. Meaning to say, ווייל מענטשן האבן roles, יא, אויב זיי do their roles in their family structure, פארשטיי איך, אז ווען די ערשטע מאל ס'קומט אן דער טעלער קאלט, און ער ווארפט עס אראפ, און ער גייט, I can understand. The question is, וואס געשעט, אויב ס'איז שוין א פאר וואכן אזוי? You talk to her about it. יא, but זעץ זי זיך איז אראפ lazy. מיט א some- טיי און האב זאגן, אנטשולדיגט, ס'איז א פראבלעם, דא. So, איבער טיי איז okay. יא, Oh. נישט איבער, my וואס point איז- איז איבער טיי, my point is communicate about it. זאג איר, look, even אויב דו קענסט נישט לעבן מיט איר anymore, because this is a problem to you, זאג איר, look, איך קען שוין נישט לעבן מיט דיר, because this and this is a problem. This is extreme, obviously. But meaning, the entitlement, ס'קומט זיך מיך, this is a partnership. We, אונז האבן ביידע געמאכט, די און דיין roles, מיר און מיין, a partnership. And by the way, איך וויל דאס מאכן זיכער, איך בין נישט חתונה געהאט, so in case, in case it Tread sound good, carefully. איך זוך נאך מיין ווייב. I'm saying. די עסט קאלטע supper יעדע נאכט. יעדע איינציגע נאכט. To In get fact, used to it. ס'איז אפילו נישט קאלט, דער טעלער איז ליידיג, ס'ליגט נישט אין דעם טעלער. די, what do you say to יא, that? so איך בין יא חתונה געהאט. איך האלט Go ביי ahead. מיר זענען נאנט, מיר זענען נאנט צו די אמת. מען דארף Alright. tweak'ן א ביסל, א פאר קלייניקייטן. קודם כל, ווען ביסט אריינגעטון, ווייסטו, ווייסטו שוין, פארוואס א ווייב טוט נישט וואס איר role איז. Right? ווען ביסט עכט אריינגעטון אין די relationship, און די ווייב, לאמיר זאגן, קאכט נישט פאר א וואך straight, ווייסטו שוין. אז דו ווייסט נישט, פארוואס זי קאכט נישט, ביסטו שוין נישט אריינגעטון. ביסט דאך חתונה געהאט צו די neighbor. So let's slow down. Okay, everybody calm down. ווי אריינגעטון ביסטו? Okay, so לאמיר זאגן, ביסט נישט אריינגעטון. האלב פון די מענטשן אין דער וועלט. נישט אריינגעטון. So זיי קומען אן, זיי האבן נישט קיין אהנונג. די ווייב איז אויפגערעגט. ווייסט, איך מיין, עפעס, עפעס bother'ט איר. עפעס אין איר life איז לכאורה נישט גוט. נישט smooth, whatever. It could be a million things. It could be on so many different levels. It could be inner turmoil. It could be with you. She It doesn't could even be, know. It could be, right. She doesn't even know. Right, א וואך אריין, זי מאכט נישט, זי מאכט נישט supper. די שאלה איז נישט, נישט, you don't sit her down to say basically The way how you say it, so וואס- wrong. You sit her down. I'm the boss. Like, bra. איך מאג געשטארבן. You know what I meant. The I don't mean the like that. difference I don't is- have a conversation about it. Right. And it's just one slight difference. How's it going? That כאפסט די חילוק? How's it going? Is something bothering you? Or are you struggling with something? So, Nothing. okay, Can, so, I, can I help out? So find out Also, more האט about גארנישט- the ס'האט גארנישט מיט- right. external Exactly. problem. ס'האט Got it. גארנישט Okay, מיט yeah. די טעלער. די טעלער קומט, ווען אלעס איז פיין. אלעס איז נישט פיין, די טעלער קומט נישט. But going back to roles, איך גלייב אין roles, right? But I guess it comes back down to this point where if something's not on, you have to understand how to approach it. In humans זענען אויך complicated. זיי א מענטש. מען דארף אויך שריי נישט. פארשטיין ווי, ווי, why. וואס הייסט ווי? אז דו ווייסט נישט, ביסטו די פראבלעם. So that's my point. Roles מיינט נישט, אז ס'קומט זיך מיך עס צו טון. ס'איז דא א וועג, וויאזוי אונז טוען מיר עס דא, right? So ווי bosses and employees. Yeah. If we're in alignment, There is- operate יעדער אויפן right It's not frequency. bosses טוט and יעדער, וואס ער employee. דארף טון. Meaning the No, מאן or the communication. Right. Communication wise. Oh, that, yes. אזוי for ווי sure. איך, איך האב געארבעט פאר איינעם. You would think as bosses. boss and employee. You would think, by the way, a bosses and King employees and communicating, queen. by the way. No, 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 You no. would think אז זיי דארפן דאס טון, Ja. but ס'דא מער פון א זאך. וויל The ארויסברענגען- next conversation. איך וויל טאקע introduce'ן, וואס יעדער טוט דא, ווייל מענטשן האבן געקומען וועגן, זיי האבן נישט קיין אהנונג, ווער אונז זענען. אונז רעדן מיר א סאך וועגן businesses and ideas, and it's a little blurry when it's shooting the shit and when it's actually When making it's real. sense. Yeah, and but it happens that to be that we're in that line of work, which we can get back to the employee thing. Got so it. Yes. But we'll סתם, get to that. But איך האב געארבעט פאר, צו, איך האב געארבעט פאר איינעם, מיין employer, און ער פלעגט, very successful guy, ער פלעגט קיינמאל נישט זאגן, oh, ער, ער ארבעט פאר מיר. He never said that. איך האב מיך געלערנט פון אים. ער פלעגט אבער זאגן, oh, he works with me. No matter what person I in the like company. that. I like that. From the I like janitor that. צו זיין CFO, צו זיין CEO, whatever. I like that. אלעס איז געווען, oh, Berel, Chaim, John works with me. ס'האט אלעס צו טון מיט communication. ס'דא א סאך מאל א בעל הבית זאגט פאר א ארבעטער, מאך דאס. And the way how he says it, even though he pays you and everything, and ער נעמט ארויס די חיות דערפון, because he makes you're following my orders, versus א בעל הבית וואס זאגט ער עס, we're a team, this has to get done, this is your position. Ah, okay. And they So- do it. די זעלבע זאך מיט מאן און ווייב, ס'האט צו טון מיט communication, how you say it. Even if you're right, זאגן, it's cold, אדער where's my food, that's not really helping anything. Even if you're right. Because גערעכט, קען מען לייגן אויף א tombstone. It's irrelevant. Exactly. So ס'האט צו טון מיט ס'איז communication. וועג וויאזוי ס'ווערט, so this is what I'm saying. So, but, so back to that, the ווארט איז communication. Yes, but it also goes back to how דיין parents האבן גע treat. ווי למשל, so, אונזערע Usually זיידעס- שטעקן, The instinct. שטעקנס, The מאמע האט No. געשלאגן. ניין, I'm just kidding. the It's a joke, it's a The joke. instinct goes back to וויאזוי how you דיין grew up. טאטע- Yeah. ווי למשל, די אונזערע זיידעס האבן געהאט אן אנדערע וועג, ווי זיי האבן גערעדט צו אונזערע באבעס. א few האב איך שוין באמערקט אמאל, like, Like what? א זיידע קען למשל זאגן פאר, פאר א פרוי קען זאגן פאר איר מאן, oh, I should have married Chaim when I had a chance. You know what I mean? Talk about emotional Chaim, abuse. by the way, No, געוואוינט 70 next years door. later. No, I'm talking about they're already married for Whatever, 70 yeah, yeah, years. yeah, yeah. He's not going anywhere. Yeah, who's going? דער זאגט דאס נאך. Who's gonna take you with your fake teeth? וואס איך מיין מיט דיינע dentures? I'm just saying, אונזערע זיידעס און באבעס האבן געהאט, אזוי ווי, they were locked in. Divorce was not an option. So, It was not an option. That's The- the biggest point. dude. but זיי האבן, but זיי האבן זיך ביידע אויסגעגעבן. איך וויל אייך געבן א jump. איך האב א, whatever, someone I know, האט מיר געזאגט, עפעס, אז זיין ווייב, ווען ער האט א hard day, זיין ווייב uh, bitch אים. שרייט אויף אים. Okay. זאג איך אים, נעם עס אן, ווי א... זי האט דאך נישט וועם צו רעדן. וועם זאל זי bitch ן צו דיר? זאל bitch ן צו דער neighbor וועגן דיר? So there is a concept of that also. אז די אנדערע זייט, לאמיר זאגן, דו שטייסט אויף אין דער פרי, דו ווילסט, דו choose violence היינט. Usually you're gonna give it out to your wife. Not because אז זי דארף עס נעמען. But א גוטע מאן און ווייב communication, פארשטיין, oh, Understand that. my husband, my wife chose violence today. לאז מיך גיין דאווענען מנחה, לאז מיך גיין, גיין צו די grocery. Chose Let me help. violence. זי ווארפט pretzels. וועם דען זאל מען געבן די attitude? פאר די neighbor? די neighbor האט דאך נישט חתונה געהאט. So Right. that's also a part ווי ס'קומט אריין. You get what I'm saying? יא, און Yes. וואס איך האב געוואלט זאגן, the instinct, the instinct איז, וויאזוי זענען מיר אויפגעוואקסן. דאס גייט זיין דיין instinct. און אזוי ווי דו, אזוי ווי דו האסט געזאגט אויף איינע פון דיין previous podcasts, just recently, אז, שמועס. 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 אז, וואס דען זענען מיר אונז דא to learn about ourselves. So the עבודה is to learn how to supersede the instinct. Ooh. איך האב Yes, מיין, yes. דאס איז די גאנצע עבודה. In our relationship, אזוי איז עס. איך ווייס, וויאזוי איך וויל react ן, וויאזוי איך react naturally, but וויאזוי וויל איך react, Yeah. וויאזוי זאל איך react. Take a deep breath. Yeah. לאמיר זען the situation. But that takes huge, because even if you're married with someone, און דו ביסט on top of that game, you're going to have a bad day. You're going to you're gonna slip. Yeah. Or פונקט האט זי זיך אויפגערעגט. And by the way, ווער קען, ווער קען דיינע buttons מער ווי דיין ווייב? But isn't that the whole point? No, no, no. But she presses it. When the neighbor presses it, האקסטו אים אין די ביינער. And the neighbor doesn't even know that's the button. But And, and, isn't and that וואס איך האב געוואלט זאגן, and it comes back to what you were saying and what he just said. What, so what's the male's role, האב איך געפרעגט? A giver. און ווייסן דאס פון קבלה. A male is a giver, a woman is a receiver. And when you understand this point, it's a very deep, I'm not going to go into it, but everything comes back down to it. If you become a giver, then the way you're approaching your wife is completely different. The man שוין נישט קיין שום issues on the wife's therapist because he's a giver. He's supposed to give his receiving. You're supposed to give to your wife, so on, so on and so forth. It goes Right. very deep, but it solves all of these issues. Essentially, when the man doesn't give, when he tries to receive, then ער איז דער וואס באקריגט, that's where everything falls apart. When you This become is a real giver, ווען מען It solves פארשטייט these נישט די roles, איז ווי ס'ווערט complicated. Marriages וואס, וואס, וואס פארשטיין נישט די roles, וואס א מאן versus א פרוי. Let's not even talk about the job וואס די דארפסט טון. full circle. So it ווען comes back down. ביידע עכט פארשטיין די role. עכט מיט די זעלבע זאך. ס'איז נישטא קיין פרוי, ס'איז נישטא קיין מאן. The dynamic is messed up. It's toxic. It's not good. Yeah, I agree. עס דארף זיין א מאן און א מאן אין זיינע וועגן, עס דארף זיין א פרוי און א פרוי אין אירע וועגן. But So it's a שווערע that- balance. דאס איז א זייער שווערע טיף, balance. because the prob- Especially the, היינט. the, the thing that we But- started this conversation was, how do you deal with the discrepancy in roles when people are not doing their role? The way to solve it is to actually understand the role. Yeah, A much deeper level of the role. And it also works for your marriage, דיין role. You get what I'm In, saying? אין דיין specific marriage, Yes. meaning it's In not for every. Obviously, the role פון א מאן איז צו protect ן און fight ן the neighbor און גיין hunt ן. Right? That is the real role. To protect your family and your wife. Go But other outside. areas it differs. The but the Some פון א area- מאן is to provide. What do you provide? Security, safety, Safety, food. food. That's it. Yeah. This is the natural, the human, the Yes. the און וואס animal טוט די פרוי? body, which is this is the part which is וואס א מאן טוט. And the But פרוי then in has the, the baby. Hold on. The פרוי has the family. Takes care in the house. מאכט זיכער אז דו האסט food. און protect דיך. יא, ווען דו Women קומסט are, אהיים. are, care, the are woman caretakers, maintains the caregivers. yeah. house that you built. Yes. און אויך עס מאכט דיך comfortable. דארטן וואו דער מאן קען feel vulnerable. אדער דארטן וואו דער מאן קען relax ן נאך א גאנצן טאג. Dealing with the alligators outside. קומט ער אהיים. דארף איך, ווי איינער זאגט, דארף איך קיין alligator ביי מיר אינדערהיים. איך האב דאס אינדרויסן א גאנצן טאג. ביי מיר דארף איך א softie. You know what I mean? But the problem מיט היינטיגע טעג is that protection took a different role. ווייל מען קען אלעס היינט hire ן. קענסט האבן, א פרוי קען היינט וואוינען אליין און even מאכן מער געלט ווי דער מער מאן. געלט ווי דער מאן. So וואס טוט דער מאן? No. גארנישט. So roles are not really, ווייל אז זי קען זיך געבן א רוף אן, oh, ברענג שוין קיין געלט. אדער דו קענסט מיך נישט protect ן. האסט יעצט אראפגעהרגעט דער גאנצע מאן. But וויפיל ווארט פון protect ן איז אויך emotional protect ן Yeah, אויך. also. פאר א פרוי צו feel safe און נישט about האבן That's וואס why ווי ווענט yeah, ארום. the focal point But- is to be a giver. ס'גייט- And, און וועגן דעם טוישט זיך עס א ביסל אין יעדע relationship, ווייל some women דארפן, לאמיר זאגן, זאל זיין the therapist, אנדערע women דארפן דאס נישט. Right. זיי אדער דארפן עפעס אנדערש פון דיך. But Right. if you're a giver, no problem. You adapt and you give And you whatever learn the what, woman what needs. she needs. But but- וויפיל פרויען קענען נישט trust ן אויך נישט because of זייער אייגענע issues פון That's the it. past. You guys are ready. Guys, טרעף איינעם האב חתונה. Like, what are we even doing here? וויאזוי זאגט ער? עס לערנען רעדן אויס. קען ער גוט. רעדן קען ער גוט. But אונטער דער חופה שטייגט ער נישט. וויינט וואו ער גייט פונקט ווי אונז וואו- אלע. Mike Tyson. Everyone has a plan until they get punched in the mouth. Exactly. גיי האב Exactly. חתונה. זאג מיר צו דאס ארבעט. Yeah. No, it doesn't. קומסט וויינען צו א מיר. טאג- א טאג נאכן חתונה און איך האב גע try ט No אלעס. food. אלעס what I know האב איך גע try ט. איך איך געב. איך האב גע try ט זיין א giver. It's a, ער שטייט אינדרויסן פון זיין הויז in front. I protect this house! it's a delicate art, boys. A זי delicate fold art. laundry. But whatever מ'איז ready איז מען קיינמאל נישט ready. עס וועגן דעם- איז- וועגן דעם איז דא א גאנצע שולחן, א גאנצע מסכתא וואס הייסט גט. ready. מסכתא. דאס איז- אה, עס געבט דאס געזאגט? עס געבט. גאנצע- א גאנצע מסכתא וואס הייסט גט, ס'איז אויך אן option. That's it, yeah. א מצוה. Yeah. ס'איז אן option. But at the same time, ס'איז נישטא קיין solutions. We're not finding the But solution. but at the same solution time, האב no. איך שוין But at געגעבן. the same time, what I wanted to say is, מ'האט חתונה הייבט זיך עס אן. ס'איז נישט אזוי ווי, oh, דאס איז איך האב איר געטראפן, that's it. It actually starts. איך האב עס דורכגערעדט Oh, מיט even מיין פאר דעם. חברים. איך האב איר געטראפן. A job complete. האב איך געזאגט. איך האב שוין אלעס דורכגערעדט. איך ווייס, וויאזוי עס צו טון. נא, יעצט גייט עס. Well, ער האט חתונה צוויי וואכן שפעטער. נאך, שיק מיר אריין די voice note. דו, הערסט עס. Page 86. וואס ס'שטייט שטייט דא. דא? The Garden of the The Garden of, Gratitude זאגט, אז basically דו ביסט א bitch and listen to איר. Oh no. I don't like this book, I'm trying a different one. It's a process, it's work. And אויך די, די, די זיידעס און באבעס זענען געווען צוזאמען פאר 70 יאר. They've been through hell and back. זיי גייען נישט אוועק, נישט because ס'איז נישט אן option. Oh, because זיי ווילן נישט. no This, option. this, it's their people. ער איז מיין, זי איז דיינס. Like, it's, they've been through hell and back together. זיי קענען נישט וואוינען without Each them. other. Yeah, Yeah. yeah. It's, מיין באבע that's the האט אמאל best, that's, by the way, that's the best relationship. מיין באבע אמאל פאר פסח, מיין באבע און מיין זיידע האבן זיך אייביג געהרגעט, קיינמאל נישט אויסגעקומען. So מיין באבע, What a good marriage. מיין באבע Standard. האט גע clean ט פאר, האט גע clean ט פאר פסח און זי זעט א, זי זעט א, זי clean ט אויף און זעט א hit box און זי פרעגט מיין זיידע, צי זי ער דארף נאך די hit box. מיין זיידע פלעגט נישט רעדן. אנטשולדיגט, איך ווייס פון וואס דו רעדסט צו מיר. זי האט אים געפרעגט, א קשיא, ער ignore ט. No problem, זי נעמט די hit box און זי ווארפט עס אריין אין garbage. איך ווא- ערב פסח, זי קומט גיין און זיך אנטון שיין. ער קויפט א נייע hit פאר פסח. די hit איז נישט דא. 'Cause זי האט עס אוועקגעווארפן. ער האט נישט גערעדט. זי clean ט אויף די הויז. מען רעדט נישט דא. So that's what happened. But they, א did, נייע hit. but זיי האבן נישט, they didn't get divorced though. ניין, זיי זענען Exactly, because there wasn't an option. נא, וואס divorce? נישטא אזא זאך. That's what I'm saying. There was no option about that. So Well, ווער וואלט an איר option גענומען? in the ס'איז א no, נייע age זאך. no option in קאפ. That's what I'm saying. It's all a about new age option in קאפ. thing. און אויך היינט באקומט מען stimulation אויף phone. So, דיין מאן, וואס גייט דיר דיין מאן דערציילן? This is a problem. You get what I'm saying? That's such a problem. און אויך 9 אזייגער אין דער פרי news, 9:45, totally יעצט, Totally. איך קום ארויף אויף X, טראכט, okay, וועם האט מען פיינט היינט? Like, ווער, because דער נעכטיגע מענטש איז שוין totally off. That's crazy. מען האט אים שוין ליב. און נאכדעם, ווען מענטשן נעמען marital advice or relationship advice פון social media. פון anybody though. מען נעמט This דאס is פון how you should יעדעם. deal with a man. קומסט אהיים, that shit doesn't work with me, honey. Find a different group. ביסט ארויף אויף TikTok, unfollow, unfollow. וועלכע Instagram video האט דיך ever געהאלפן advice in anything? Besides in cooking, עס קומט בכלל נישט אויס, ווי עס, ווי אויף TikTok. By the way, never. Never, yeah. האסט נישט אמאל געfollowed אויף TikTok or Instagram, I did that. עס איז בכלל נישט. ס'איז ווייסט אלעס דו, נישט in fact, ווען איך taste עס, I'm like, this is why דו האסט a million views on that. Like, what's... Ja, געדענק דאס איך איז געמאכט. די Apple Apple וואס ליגט נעמט אזוי. צוויי שעה צו מאכן, cut'ן זיי to 60 seconds. 60 seconds. And by the way, the thing they show you has nothing to do what they made. ס'איז א צווייטע זאך. ס'קען זיין אריינגעלייגט. זיכער dishonesty online, איך האב עס פיינט. Yeah. איך האב עס But פיינט. it's not about דיך פארקויפן apple pie. It's about דיך אנצורעדן. I'm surprised. Views. It's איך, about איך, צו איך, בין, buildן. איך בין often surprised צו לערנען, וועלכע videos זענען fake. It's funny. It still boggles How my about mind אלע- all the time. Stuff that I would believe is דו real. טרעפסט א video. You won't believe the type of stuff that's fake. איך טרעף Fake א as an AI אדער fake ניין, אויף just- געמאכט? just No, it doesn't work. יא, ס'ארבעט. Doesn't work. How about most of it? די, די, that's that's what I'm saying. וואס מענטשן טוען מיט shorts. It's a גאנצע industry. Yeah, it's- They're making money. עס האט גארנישט מיט reality. Exactly. זאג מאל, On the level of, first of all, this is an easy one to understand. דו ווייסט, די חברה וואס טוען די outdoor זאך, the primitive technology. Ja. יא, זיי בויען זאכן אין זאמד און די אלע מין זאכן. And somebody started exposing it, and they got millions of views. Yeah, I remember that Basically, אז channel. נישט, it's not Completely like fake. that. זיי האבן tractors, ביינאכט, מען טוט עס שנעל. Oh נישט my ביינאכט, God. בכלל נישט שנעל. זיי ווארן נישט ער שנעל. יאגט זיך נישט. עס No, איז what I'm right saying- outside the shop. They make it sound like they're doing it like over the course of 6 months. And meanwhile, האבן זיי געהאט tractors, א גאנצע crew מענטשן האבן געטון אין 2, 3, 4 טעג. They make their 10, 20 million views, זיי מאכן זייער געלט, און זיי מאכן, they go for מאכן the עס next מיט די one. הענט, די right? ווארט Yeah, איז, yeah, yeah. What are these Wow, videos? ער גראבט מיט די הענט פאר זעקס חדשים. You're trying to dig a 2 feet hole in Guy the backyard. tried to- yeah, yeah. Explain, To explain like- what this is. This איז די videos ווי מענטשן לעבן primitive. Right, זיי זענען אויסגעטון, like זיי no shirts, Yeah, yeah. walk ארום natural. איז זיי זיי גראבן בויען א אויף? הויז אין די זאמד. אין די זאמד, בויען זיי א הויז פון די זאמד. און זיי פאנגען אן מיט די Gorgeous. הענט, די גאנצע מעשה. זיי האקן Yes. אזוי די corner. דאס איז נאר א, Yeah. דאס איז אן example. But מען גיסט to do, וואסער, מען ברענגט וואסער פון די backs, פון די but to do puddles. videos וואס זענען סאך, סאך simpler, וואס, oh, Fiji bottle, when you spill it in, it goes, דאס איז אלעס, נישט אלעס. The problem איז, מען ווייסט נישט. האלב איז fake, האלב איז עכט. ניין, האלב. דער מענטש, וואס דאס narrated, האט אויפגעמאכט א מעשה, וואס זעט אויס cool, און דאס איז יעצט געגלייבט. אלזא, דו נעמסט די Fiji, דאס דאס, You דו מיינסט, דו קענסט science יעצט. דאס איז bullshit. ס'איז נישט קיין עכטע science. דו טרעפסט דאך אבער די איינס, Sickening. וואו דו tryסט יא נאכצומאכן. עס ארבעט זיך נישט אויס, and you're like, damn it! You got me. You got me. Yeah. Like, why am I trying this paper thing and בלאזן and There's no solution other than to just understand it as entertainment. So, Yes, so yes. But completely דאס, yes. דאס איז נישט the problem. The problem is when it becomes, אז איינער פארקויפט דיך mental health, איינער פארקויפט דיך they're always זאכן selling that something. affects you They're and not selling you changes your your view. marriage, your life, your Either mental they're buying health. your view Yeah. or ס'דא, now we also have to acknowledge אז ס'דא גוטע אויך. ס'דא videos וואס actually help מענטשן to some extent, at אויף א קלענערע level, Hold אויף א on. גרעסערע level, Video. but ס'דא. דיינע videos, וואו דו watchסט. מיינע videos is important. It's Okay, important let me, to let me, watch let for me, let everybody. me, let me tell you the differentiation, ווייל איך קען די algorithm inside out. The video, the channels וואס טוען וואס זיי דארף טוען צו hit'ן the algorithm און באקריגן millions and millions and millions of views. Okay. יענץ, most of those are bullshit. ניין, דו האסט דארט, ווי אזוי Mr. Beast? Mr. Beast איז, ער טוט עכטע זאכן. איך רעד נישט פון די icons. But די regular חברה, וואס מאכן די crappy videos, וואס באקריגן millions of views, זיי follow'ן א formula, זיי געבן די algorithm וואס די algorithm וויל. They'll do anything for the video. ווען דו האסט א podcaster אדער א שמועסער, וואס מאכט א short, אזוי ווי positivity און לייגט ארויף א קליין, there's nothing fake about that. But דאס פארשטיין the core from the channel. כאפסט, איך מיין, what, who the channel person is and what און the וואס פארקויפט ער? Yeah. How is he making money? Is it a hobby? No, Or is he no, trying to it's- make money from YouTube? If he's trying to make money from YouTube and he's doing everything for the algorithm, this is לכאורה bullshit. Yeah, most of it. מען דארף אריינגיין, אז ס'איז bullshit until proven otherwise. Yeah. You know? Must. Basically, don't just buy anything וואס דו זעסט אויפן אינטערנעט, is what we're saying. Yes. דאס אויך, ווייל א סאך פון די videos האבן products connected. Link in the bio. יא, the beautiful product. איך געדענק, years ago, איך האב געקויפט א drone. אוי וויי. פון א YouTube guy? ניין, דעמאלטס Oh. איז נאך געווען, דעמאלטס איז נאך געווען, ס'איז נאך געווען זייער at the beginning stages פון Content creator, promotions און זאכן. יא, so איינע, א drone. So די וועג, so מ'האט אריינגעווארפן אין וואסער, in, everything looked good, ביז ס'איז אנגעקומען צו מיר אהיים. די drone איז געווען literally 99 cents, געמאכט פון plastic. Temu, or whatever it's called. Temu. Temu, קענסטו האבן, קענסטו האבן למשל, they'll show you a video פון א 2000 דאלערדיגע drone, און ווען דו גייסט און קויפסט עס, באקומסטו א 5 דאלערדיגע. א שטיקל plastic. And they וואס made טוט זיך 30 אויף dollars. שטאן. Yeah. And it, one But זיי פארקויפן עס אבער פאר 40. Yes. די מיינסט אבער באקומסט א צווייטע זאך. משוגענע scam. And also, it's so cheap that you're not going to send it back. But זיי זענען only in business because דו קויפסט עס. Yes. But also, ס'איז אזויפיל מענטשן, they're gonna catch people. אזוי ווי זיי האבן מיך געכאפט. איינמאל. Just a number But game. איינמאל, though. יא, מיך. Eventually, אויב זיי כאפן יעדעם איינמאל, eventually stop זיך עס. People do buy, Yes, people it- continue to buy stuff and just, No, the just either scammers, they don't they, care. they, זיי מאכן אויף נייע website. There's always But just אויך, צו another- מענטשן, וואס קויפן עס, זיי קויפן א item, ווי לאנג ס'קומט אן, נעמט צייט. האסט שוין אמאל געזען? You buy it. Of course. It takes time. Oh, they run a project. Oi, ah, i, ah. זיי שיקן That's טאקע אייביג funny. Yeah. אייביג קומט עס 3 months, 4 ווייסט months וואס? later. Dispute window. ס'איז נישט קיין Amazon. Besides for your dispute window, דיין endorphins אין קאפ פאר די product איז שוין לאנג קענסט אראפ. פילן. So, like, if it's a piece of crap, אה, די, ס'איז אנגעקומען. קען איך מאכן קיין dispute. It's all about the disputes, because I must do Ah, דו ביסט excited about the drone. Merchant account. Interesting. מאכן זיי צו the merchant account. So ווי זיי, ווי זיי האבן זיי merchant account, so they keep opening new ones, but if they delay it and you don't care about it anymore, ערשט גייסטו, But איך בין איך גיי surprised, calling the איך רעד credit card פון company. legit companies also, דיזע- clothing lines, וואס אויך, זייערע זאכן קומען אן ס'איז נישט זייער פון שפעט. זיי. ס'איז פון זיי? איך גיי פון די website אליין, פון א ווייס איך company that, okay, maybe not 3, 4 months like this, whatever, but This is 3, it's 4 longer months? than Amazon. The solution is צו קויפן אויף Amazon Prime. Yeah. קודם כל, the But again, דעמאלט returns. צאלסטו 2000 דאלער פאר א drone. צאלסטו האסט- שפעט. האסט די issue, but דו קענסט return Plus, But you you- a membership פון Prime אויך. No, but you're buying a drone פון Amazon. די גוטע זאך פון Amazon. You see it. It's, Yeah. ס'קומט And אן, וואו also, די- if you need, if you return it, if you don't. They're not gonna sell you that. That's the thing with Amazon. There's some a level legit of business. quality control. Well, if the product's bad, it gets bad reviews. Bad reviews, nobody buys the product. האסט א פראבלעם מיט דאס, שיקסט עס צוריק. And But again, if you it pay got $20, Americans used to a type of but if you buy a $20 drone on Amazon, you're okay with it. You know it's $20. ווען דו קויפסט דא און ס'קוקט אויס אזוי, קודם די endorphins איז שוין לאנג אראפ, האסט עס געקויפט פינף חדשים צוריק. never thought די of that. דארפסט עס שוין נישט. ס'קומט אן די Fight try סט שוין עס. נישט מיט זיי anymore. ס'דא געוויסע זאכן, וואס זענען א ביסל מער expensive אויף Amazon. ס'גייט א פלי אוועק דעם drone. שיס עס ארויס. By the way, דאס פארשטיין, צו מאכן א dispute אויף א בלייבט נאר מיט א 20 דאלערדיגע remote. item, דארפסט דו call ן the credit card company און זיי גייען הרג'נען יענע קארטל. So דו דארפסט יעצט weigh ן, מאכט דאס sense? קארטל. האסט נישט די איך גיי drone. פארלירן די קארטל פאר 20 דאלער, דו לאזט עס. דו לאזט עס. די And הייבסט- then meanwhile, Yeah. yes. איך האב אויפגעהויבן די drone. יא, לאמיר זאגן 100 פיס. I don't know. מיטן האט עס געמאכט א left turn. יעצט גיי איך צוריקשיקן. וואס? ארבעט! Point. צעפליקט עס. איינס איז יענער וועג. יעצט הייבט זיך עס אויף אזוי. Yep. אריין אין די closet און פארטיג. איך האב געקויפט איינס אזא drone. דו נישט קויפן. קלאר, איך האב עס געזען, איך האב עס געזען פון מיין מיין זון, דו האסט. יא, ס'איז גארנישט ווערט. דאס איז But, so, but דו האסט דיך גע try ט צו save ן געלט, ביסטו געגאנגען אויף Temu, דא, Exactly. פארשטייסט? So, איך like, בין נישט קויף קיין א נארמאל- Temu, איך בין וואס א drone, קויף Temu, צו פאר א drone. AliExpress, אלע זאכן. וואס אלע. tools, קויף צו פאר tools. יא, ס'איז גרינג צו זאגן. You ווען- want, I'm saying, if you can, don't buy the fake one, the cheap one. You didn't save anything. האסט No, נישט no, the no. product. האסט דיך נאך מער אנגעזעצט, ווייל דו האסט פיינט יעצט Also they drones. meme, they Temu warehouse is on fire and shit, like $40 loss. Ja. loss. די גאנצע. They're fire, ja. Yeah. Unbelievable. וואס איז טאקע די idea פון Incredible. Temu? I don't know. ס'איז AliExpress, די נייע version כינעזישע? פון AliExpress. ניין, By the way, יעדע פאר יאר קומט ארויס א נייע version פון AliExpress. די זעלבע מענטש ארבעט. דאס איז amazing. די זעלבע מענטש ארבעט ביי די computer. די זעלבע sellers, פונקט אזוי ווי דו, Change פון Temu. פונקט אזוי ווי דו, the third party Amazon sellers פארקויפן אויף Walmart and various other platforms, Newegg, יעדע seller in China פארקויפט אויף אלע פינף platforms. It's all the same BS. It's the same supplier, it's the same seller, same vendor. But די videos כאפן מיר. ווען איך זע די video, I'm like, I want that one. And וואו די they וואר. see the videos with some גערעדט is BS. Yes. This this, this, wow, cool product, פינף דאלער. You know the one with that has a awesome. you know the one that is like a F-16 גארנישט fighter? דארף מען נישט, by the way. דאס נישט מען סקענט- דארף מען גארנישט. דאס נישט גארנישט אין לעבן. דארף מען אביסל ליבשאפט. שמייכל. א שמייכל. גוטע א פיינע גוטע hug. chemicals א פיינע דא. hug, א פיינע hug, א א פיינע workout, some good compliment, א גוטע endorphins, workout. good to go. All of a sudden רעכנט מען אונז אויס, like, האלט מען ביי זעקס זאכן. דארף מען גארנישט. אונז דארף מען די נישט דארפן. דאס אלעס אויף די נישט דארפן. שטעל דיך פאר ווען איך דארף. א Walmart or Old Navy t-shirt, you're good to go. Yeah. That's נישט די ווי זאג, Abercrombie. ווען איך זאג, ביי די end פון די game וויל יעדער איינער האבן א גוטע בענקל, מיט א קעסטל צו קענען לייגן די פיס, מיט א beautiful view. א קעסטל פאר די shit. No, I'm saying א קעסטל פאר די פיס. א גרוב דערין, א box ווי מ'גייט אריין. No, I was like, no. God damn, it got dark in here. Casket. ניין, א casket, א yeah. קעסטל, א מילך קעסטל, א דאס תשעה לייגן באב בענקל. געדענקסט נישט די מילך קעסטלעך? היינטיגע בענקלעך האבן שוין אבער א... You get what I'm Could you saying. imagine in Yes. the מדבר, וואו האט מען געהאט colorful מילך קעסטלעך, יעדער וואלט געשלעפט איינס. קען זיצן. פלעג זיצן אויפן One תחת. וואלט Yeah, קען מען זיצט אויף די floor. מען זיצט אויפן floor. אזוי ווי One וואלט קען די- זיצן, וואס קען שלעפן מילך אין דעם. וואס א מילך קעסטל? שכוח. וואו זאל מען שלעפן וואסער אין א סתם מילך געהאט וואס קעסטל? צו שלעפן. ווערט עס מילכיג? That's a good question. Yeah. אזוי ווי קולע וואסער אין א garbage can. ווייסט מען גייט קולע וואסער אין א Oh, garbage can? yes. ס'איז שוין שמוציג. אין camp, זי קען, מען קען קיינמאל נישט trust ן אזא זאך. פארוואס? ס'איז געהעריג clean. ס'איז just in cup. נעכטן געליגן garbage אין דעם. ס'איז נישט אזוי, דא לייגט מען פארגעסן נישט צו א garbage. וואשן. Bra. No, ווייס איך, I understand. ס'איז א צווייטע garbage can, מען קויפט פון דעם. אבער ס'האט א עקלדיגע look. מען טרינקט ארויס פון א, פון א Kool-Aid. Kool-Aid. ווייל איך ווייס, מענטשן גייען האבן א ביסל טענות. Oh, talk to me about the מענטשן. ניין, ווייל איך האב געפרעגט Hershey, how is his פורים, אבער איך האב נישט געפרעגט Nochi. I know. We didn't get to it though. That's Yeah, so, לאמיר, לאמיר crazy. spend 30 seconds אויף עס. So, לעצטע יאר מיין איך בין איך געווען אין ארץ ישראל. יעצט האבן מיר עס אויך, יעצט האבן מיר עס א ביסל דורכגעשמועסט אויפן, אויפן interview מיט, מיט מיר, but אין ארץ ישראל, ס'איז נישט אזוי action-packed, נישט אין ירושלים. גייסט אין ירושלים, ווי דו האסט דארט אדער תל אביב. Yes. יא, איז עס crazy. But דו וואוינסט אין א קליינע town, אזוי ווי איך וואוין, איז עס נישט אזוי ווי ס'איז דא. און so I still prefer צו זיין דא, ווייל איך האב דא מיין חברים, מענטשן וואס איך קען אלס קינד, און ס'איז מער לעבעדיג. So, איך בין דא געווען deliberately. אה, ביסט דו געווען דווקא? אדער נישט געזען איבער פורים? So, ס'איז געווען שיין. יא, ס'איז געווען שיין. There's nothing else to it. More action-packed than ווי איך וואוין אין ארץ ישראל. But, like you said, איך גיי נישט אריין מיט expectations. די קינדער האבן זיך אנגעטון, מ'האט געטשילט דארט ביי אברומי, so Oh, nice. Okay. nothing really to it. Yeah, Peter, Peter, it's different. When this is why I said, מען פילט ווי, have to realize, מ'איז adult, it's שוין נישט the same anymore. דו זאגסט, די איך דארף hangover. מיך צוגעוויינען, אז אין ארץ ישראל, למשל, ווי איך וואוין, איז עס even מער. ס'איז אזוי ווי אין Crown קודם, Heights. יעדעס חתונה האט מענטשן מיט קינדער, דאס איז אלעס families. They don't make a זענען נישט block קיין party? קליינע That's קינדער. also, most of the און די people גייסט האבן זענען חתונה געהאט. אלעס איז ביי ביי אונז חסידים. You know I've why? זען די videos פון You know Williamsburg, why? האלא, איך דארף דיר זאגן? I was thinking about it. וואס הייסט פארוואס? ווייל אלע חסידים טוען אלעס extreme. No. אלעס Yeah, but איז besides extreme. that- אונז ווייסן נישט פון די middle ground. No, זיי א נארמאלע fucking מענטש. ניין. No, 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 no. No, I do agree. I do agree. שייגעץ ארויס! I do agree. פאר ארויס! וואס האבן זיי געשריבן? I do agree. שייגעץ! שייגעץ! ארויס! But ס'איז, ווען מען טרינקט, גייט אראפ די וואנט. Right? That's how it goes. Ja. גייט אראפ די וואנט. Oh, you mean the Ja. emotional. The, the איז וואס? אלעס גייט אראפ די יעצט וואנט. דא גייט אויך אראפ די וואנט. No, no, But די but- וואנט, אראפ, אראפ דארט זעט אויס אנדערש. But ווען עס איז- יענע וואנט איז usually lower. So, וואס איז די חילוק? ווען מען רעדט פון אראפ פון די וואנט, ווענדט זיך, ווי הויך די וואנט איז פאר דעם, you know. Okay. אז ס'איז 2 inches, גיט מען עס א כאפ איבער. But אז ס'איז דאס איז 10 דער feet. משל. That's יעצט גיב מיר it, דעם so- נמשל. That's what was וואו זעט מען אויף videos פון פורים? Besides for the שלעגערס and the patch and the very Williamsburger isolated. bus מיט No, די that, מיידלעך? that, yeah, that's like a very isolated, Yeah, don't sad get to case. that. Yeah, We'll get to that, yes. but פיר שעה שפעטער, זיי האלטן נאך אלץ נישט ביי די story. Go ahead. As long as he doesn't cut off the mic, there's a lot to discuss. Yeah, I'm saying, מ'קען גיין. יעדער איינער פורים, ווען דו הערסט עס. Ah, happy פורים, פרייליכע פורים, האב א גוטע צייט, קום אריין. No. קיינער care ט נישט, וויאזוי מען קוקט אויס. יעדער גייט מיט זיין funny hat. Nobody's really running away. The guard is down. און מען זעט אויך, אז יעדער איינער וויל זיין different. א גאנץ יאר איז מען אין א box, און מען קען נישט זיין different, און מען ציטערט נישט צו זיין נארמאל. ס'קומט פורים, מען טרינקט, דיין שוויגער accept דיך מיט א ווייסע בארד, מיט א funny היטל. ס'איז פורים. קענסט אפילו זיין א מאדערנער. Yes. קענסט אנטון א בעלזע היט. יעדער איז okay. קענסט אריינטאקן דיין ציצית. דאס איז כ'מיין. דאס איז on point. און דאס וואס מ'דארף, און דאס וואס איך פיל אזוי ווי די יאר, איך האב עס געפילט עקסטרע. גיי ווייטער, גיי טיפער, איז וואס? אז די עולם וויל עכט happiness, און די עולם וויל עכט just joy in life. Let's have a good time. דו זאגסט, וועגן דעם נעמען אונז פורים seriously. Yes, וועגן דעם קוקט עס אויס א משוגענע contrast, like, wow. א גאנץ יאר, און איך האב געזען די videos פון די בחורים וואס טאנצן, יא, די אלע, און איך דאכט מיר, וואס טוען זיי א גאנץ יאר? א גאנץ יאר זיצן זיי, ער איז א ישיבה בחור. מען טאנצט נישט. ער איז א ישיבה בחור. ער גייט טרעפן א שידוך, ער איז שוין 19, ער איז זייער אין די box, ווייל ער וויל נישט ארויסגיין. ס'קומט פורים, יעדער איינער זאגט, oh, היינט, מען גייט delete ן די אלטע וואנט. All lowering it. Obviously, ס'דא levels, like you don't want to go cuckoo crazy. אזוי ווי אסאך מאל, ווייסט, they saying אז וואס מ'טוט זיך אן פורים וויל מען זיין א גאנץ יאר. די videos איז געווען גאנץ cuckoo crazy, ניין? It's about as extreme as it gets. איך ווייס נישט וואס די videos איז געווען, איך האב סתם געזען האלב נאקעטע מיידלעך מיט די יונגלעך, וואס איז וואס איז געשען? So, ס'האט זיך גע change ט. Now let's get to that. ס'האט זיך גע change ט, מען פארשטעלט זיך נישט מער. ס'איז געגאנגען. מען טוט זיך אויס. מען גייט אנגעטון וואס מען וויל גיין אנגעטון א גאנץ יאר. Yeah, that was a good one. Yeah, I got it, yeah. מען טוט ער טוט נישט די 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 די. יא, party בין איך געווען ווי מען האט זיך נישט אנגעטון דארט. I don't know. I don't know. וואס איז היינט? זאג מיר, ס'איז פורים, וואס הייסט? So, ס'איז, ס'ווייזט אסאך, by the way, די זעלבע וואנט וואס גייט אראפ ביי די חסידים, גייט אראפ ביי זיי. That's how they want to be dressed. איך דארף זאגן מיילעך story. איך גיי נישט זאגן וועלכע שול, וועלכע וואס, but איך האב א חבר וואס זאגט, זיי האבן געטון תשובה אין יענע שול. און זיי זענען אנגעקומען פורים, און עס האט זיך, עס איז קיין פריצות איז געדארפן געווען, פרעג מיילעך, וואס איז געשען? ער זאגט, מיין sources זענען געווען wrong. So we never, we never let him live it down. מיילעך, how are your ער sources? געווילט זאל זיין תשובה, תשובה איז נישט געשען, ס'איז נישט אנגעקומען. מ'האט געגעבן וואס צו תשובה טון, ס'איז דורכגעפארן יענע לאך. So they So וואס איז געשען דארט? איך פארשטיי נישט. But, so איך קען נישט די גאנצע מעשה, but I understand is אז ס'איז געקומען חברה, וואס זענען אידן, און they took פורים צו א Halloween stripping type of environment. דו רעדסט פון וויליאמסבורג. Got it. און זיי האבן געשפילט גוי'אישע music. בחורים זענען געווען א באס און זענען ארומגעפארן אין Rebellious, זיי האבן וויליאמסבורג געוואלט, צו אזוי ווי מיט אונז פלעגן מיידלעך אין די ארומפארן באס. שבת, ווען מיר זענען 15 יאר אלט די און זעלבע געשריגן. But the difference, Rebellious. but the difference is, אז ענק זענען standing out. Like, ענק האבן געטון איין זאך פאר ענק, okay, דאס איז געווען ענקער fun אינמיטן די יאר, whatever. דא איז עס, דו קומסט אריין אין א, יעדער איינער לאזט אראפ די ווענט, and you're bringing that in, Yeah, but the that ick- causes but, וואנט ארויפצוגיין. איך פארשטיי די reaction, but Yes, the that, עיקר, but that's a good point. but the That עיקר causes but- וואנט ארויפצוגיין. So Ja. it changes that environment dynamic. then. In- So that all of a sudden ווערט דאס יעצט א real protest, וואס a הייסט, די ווילסט- real די ווילסט גיין- Intense, ja, זענען די dan- מיידלעך? זענען ווי זיי גייען אנגעטון? Yeah. But the עיקר איז די זעלבע. So basically, מיידלעך on the streets נישט אידיש גייען, נישט ניין. אזוי on an average whatever. So basically No, rebelli- but think so about it. You bring that rebelliousness. אריין אין וויליאמסבורג, אויף אזא מין days, א אז ס'איז האלא- פיל מיט מענטשן אויפן גאס. און יעדער איינער לאזט, Wow. יעדער איינער לאזט די וואנט אראפ, די קינדער קענען מער ארומוואקן. קיינער וואקט נישט ארום אין וויליאמסבורג. אוי, watch, פרויען, מענער. Right. ס'איז דא עכט די זאך. יעדער איז happy, go lucky. איך האף פאר דיך נייעס, דאס איז די 2025 Yes. version פון rebelliousness. אונז פלעגן מיר שרייען, don't think ארומפארן שבת, און דאס איז געווען That's the what it max. is. I don't know, I don't know. אין די טעגן איז דאס the No, max. no. טו דיך אויס, און I מאך דיר agree. נאקעט. I disagree. וואו דען? ווייל דו ביסט נישט געווען sort of rebellious, מער ווי, לאז מיך אפ, לאז מיך טון מיין זאך. און דו דא איז עס מער אזוי ווי ליידיגקייט. לייג עס אריין אין זיי They have פנים. nothing. ס'איז זייער similar. ס'איז just א מער extreme But I version wouldn't say פון- that though. איך קען, זענען ליידיג. איך קען מיך אבער יא זען, נישט האבן געטון שכוח, אזא זיי האבן זאך, נאר but- TikTok. וואס ווילסטו? No, that's what I'm saying. They should be It's- full of fake videos. No, זיי זענען But ליידיג. איך וואלט, איך וואלט, איך קען מיך זען אבער ווילן טון אזא מין זאך 12 יאר צוריק. איך קען דאס זען, זיין אין א environment, ווי איך וואלט געוואלט טון אזא מין זאך. אריינפארן אין די פלאץ, ווי איך קום פון, ווייזן פאר זיי. ווייזן, ס'איז נישט קיין מיטלסטע פראבלעם. פינגער ארויף. קען איך ארום טו וואס וואקן איך אן וויל, קיין- look אן at me. קיין- But you know what But it that's is. different. But you That- know what it is. But that's a cry for איך ווייס נישט, קוק ווי זיי מיך זענען אן. געקומען אזוי. קוק אן אז איך בין אויפגערעגט אויף דיר. קוק אן, איך בין, I don't like די וועג וויאזוי דו ביסט. Okay? איך האב בכלל נישט איבער דיר געטון. קען זיין. איך האב נישט ווי איך קום Even פון. the twins פלעגן Why אריינגיין. פאר אריין Lee Avenue? We used to break Why don't you into- go to in Flatbush ניין, or some דאס איז other random דווקא. place? קאקן אויף דיר. אונז פלעגן מיר אריינברעכן אין certain חדרים, ווען מיר זענען קליין, און אונז פלעגן שרייבן שלעכטע ווערטער. נישט צניעות'דיגע ווערטער. Let me guess. אויפן Packing? chalkboard. אין ענגליש. Why און didn't I זיי come up with געקומען that נאך idea? דעם, און זיי האבן Damn it. געמיינט צו, זיי האבן געמיינט צו גוים, האבן מיר אנגע-, וואס איך, פאר- און דאס איז די version, נאר א ביסל. It aligns with our times. דאס איז וואס מען טוט. די טעג טוט מען זיך אויס. אזוי אין די protests אין France, מען טוט זיך אויס. די טעג, you want attention? נאקעט. איי די birthdays. מען האט זיך אויסגעטון אין מיינע צייטן נאך. Just a disclaimer. ווי? I'm saying is מיידלעך. I missed it now אין די מקווה. Obviously די מקווה. But no, די מיידלעך itself, די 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 וועג פון פון זיין rebellious, I can, ס'איז געווען דעמאלטס אויך. It just had, it just, it was done, first of all, it wasn't done, and second of all, it was done differently. אונז האבן געהאט טאקע, but video, די זאך איז ווידעא האט נישט existed. Videos. Oh, that's what it is. וואס הייסט די מיידל אויף די top פון די באס? אונז האבן געהאט מיידלעך אנטון תפילין האלב נאקעט אין אונזער צייטן. ס'איז געווען די, איך דערמאן מיר יעצט, יא, קום אריין, קום אריין. דאס איז טאקע געווען, but yeah, this is just, you know, with videos, nothing nothing goes unnoticed. וואס איז מיט די מיידל on top יעצט פון האט די עס באס? יעדער געזען. אין 10 יאר פון יעצט, or 5 years from now, it might ruin her whole life. You know what I mean? נישט might. She'll, she'll regret this for the rest of her life in a few years from now. It'll start in a few years from now. דו ווייסט צי די מיידלעך זענען געווען אידישע מיידלעך? Who they I am were? guessing זענען געווען אידישע מיידלעך. And it would be, it would be even terrible. אויב More, זענען וויליאמסבורגער מיידלעך? אויב זיי זענען, ניין, אויב זיי זענען נישט אידישע מיידלעך. Meaning, Why? פארוואס? because that means the Terrible out- פאר וועם? At least, at for least the then we can environment. say that אידישע מיידלעך didn't get destroyed. ניין, וואס They're איך קען already אבער זאגן destroyed. איז, but וואס איך קען זאגן איז, איינער וואס האט יא But not that רחמנות, destroyed. איינער וואס האט No, יא that- רחמנות און פילט יא guilty, און קוקט עס אן אזוי ווי נעבעך, קוק אן די בחורים, נעבעך זיי דארפן דאס, קוק אן די מיידלעך, you would, it would feel different. Oh, די מיידלעך זענען אפגעפארן, מען דארף זיי צוריקברענגען. You know, דאס אידן וואס פילן עס אין אזא וועג, instead of Yeah. א גוי'אישע מיידל has a, what the, וואס But טוסטו, the problem א is, שיקסע? but the problem is, אויב ס'איז א גוי'אישע group געווען, מיינט עס אז זיי האבן infiltrated די, די, די שמחה, די, די, די פורים. פארוואס פארשטעלט מען זיך? On Wow, קוק- behest קוק- of these kids. קוק אן Meaning, די- if these kids קוק אן are די so full mad circle. and angry that they גייען ברענגען Wait, hold on. מיידלעך וואס זענען האלב נאקעט. Hold on a second. Full circle. פארוואס האט זיך פורים אנגעהויבן די גאנצע פארשטעלן? געב געב אונז א ביסל תורה. יא, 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 יא. יא, יא. Keep going. ווער גייט stop ן? Keep going. אידן, גוי, מ'האט, מ'האט, מ'האט געוואלט הרג'ענען די אידן. יא. No. און נאך האט מען געזאגט, ניין, מ'גייט, מ'גייט נישט הרג'ענען די אידן, מ'גייט הרג'ענען די גוים. So א סאך גוים האבן זיך פארשטעלט ווי אידן. וועגן דעם פארשטעלט מען זיך. דאס ווייס איך נישט. דאס האב איך נישט געהערט. וואס איז דער דאס reason? האט מיר twist. פארוואס, א רגע, so פארוואס ווייס פארשטעלט נישט. מען זיך? איך האב פארגעסן, but I've never heard that theory. Okay, so וויאזוי פארוואס קען מען פארשטעלט זיך? Ja. ווייס נישט. Because Esther האט זיך פארשטעלט פאר אחשורוש. צו, Nope. צו, I have no idea. Honestly. ווייל מ'האט געוואלט הרג'ענען. עם הארצים. But by the way, ביי די יאר פורים, אויב איך האב נישט געטראגן קיין הוט, האב איך געפילט אזוי, like, איך מוז האבן א הוט because of פורים, and I have, I don't even know why. We're דאס איז ווייל דו האסט דאס געמוזט satisfy ען עפעס דא, ווייל דאס מיינט enjoy ען פורים. So, זיי האבן זיך פארשטעלט, That's, but that's the זיי האבן וואס זיך ער פארשטעלט. געזאגט. The meaning of it. Keep right? going. זיי האבן זיך פארשטעלט פורים, זיך אריינצומישן אין די אידישע, אין די אידישע זאך, אימער, אימער געזען. וועגן דעם פארשטעלט מען זיך היינט. וואס זיי, אז דער גוי האט זיך פארשטעלט ווי א איד, גייט מען צוריק צו the full circle. Interesting. Just saying. אויב דאס איז עס. So, איך האב א שאלה פאר דיך, וועגי. געב מיך 2 מינוט אנצופאקן, Oh, צו wow. unpack ן. Okay. ווייל עס איז אויפן זעלבע topic, slightly. Free speech אין די היימישע וועלט. ווייל, basically, איך watch videos, א ביסל, I'm not on top of all these podcasts, אלע די אידישע conversations וואס גייט פאר, but איך זע א ביסל, דא דארט און ס'פאפט ארויף, especially די מין videos וואס פליען ארום. וואס איך observe, וואס איך מיין איך observe, איז, over time, אונז progress ן, אין די היימישע וועלט, עס progress ט, אין די אידישע היימישע וועלט, obviously more on the modern side, obviously נישט ביי די דאס, but it's slowly progressing into מענטשן האבן מער אפענע conversations. און דו זעסט עס אויף various fronts. נאכדעם, נאכדעם, חוץ פון דעם האסטו, ווען זאכן געשען, אזוי ווי די ווידעא וואס איז ארויסגעקומען, האסט די Flatbush מיידל וואס האט וואס פארקויפט אדער was promoting sex-related products, און ס'איז געווען א גאנצע, like, טומל אין די, ווייס איך מיין, יעדער האט opinion אויף עס, יא. But despite די אלע מין זאכן, זעסטו אז מער היימישע מענטשן האבן אפענע, free speech type of conversations. ס'דא, ס'דא צוויי זייטן פון free speech. ס'דא free speech אין די גוי'שע וועלט, דאס מיינט א אנדערע מין connotation. און דא דא די היימישע וועלט אליינס, מען פלעגט נישט קענען רעדן וועגן זאכן, געוויסע זאכן. און as time is going on, זעסטו אז היימישע מענטשן רעדן מער און מער וועגן געוויסע זאכן. וואס זעסטו פון דיין perspective? ווייל דו ביסט א ביסל, ווייל דו האסט conversations מיט מענטשן, דו זעסט אויך, וואס, וואס געשעט דא? ס'גייט גיין ווייטער און ווייטער און ווייטער, אדער עס דארף טאקע זיין א שיעור? ס'קען גיין ביז אין sexual, אז מען קענסט נישט פארקויפן קיין sex products אזוי ווי she was doing, דאס איז שוין צו ווייט, וואס געשעט דא? האלא? Basically איך דארף קענסט נישט רעדן פארשטיין וואס אלע גייט free פאר. speech מיינט נישט free speech. איך ס'דא ווייס נישט, איך פארשטיי consequences. נישט וואס גייט דא פאר. ס'איז אייביג דא free speech, but ס'איז דא consequences אויף free speech. איך try צו האבן מענטשן צו האבן שמועסן, יא? So נישט obviously די גרויסע, like די singers אדער famous people. איך וויל מער מענטשן, וועם, whatever איך וויל. So, א סאך צוריק, וואס איך באקום, מען לאזט נישט share ן די opinion. מען לאזט נישט Right. share ן די opinion. Once דו געבסט ארויס אן opinion... מיינסט צו זאגן, אויב דו פרעגסט א שאלה, גייט יענער מענטש אפילו נישט געבן די עכטע... No, I'm just saying in general. ער ווער וויל איז נישט... די מען לאזט נישט? Oh, דער זעלבער וועג, ווי איך פלעג walk ן צו די grocery מיט The bags. pressure פון די און איך פלעג פילן ווי א Society. שלעפ, ווי א שלעפער. און איך פלעג וועלן שרייען פאר יעדע car, ניין, איך האב עכט א car אין דער היים, איך choose צו walk ן. Yes. יא, איך בין נישט קיין רחמנות. Yep. און I used to, איך בין געגאנגען כמעט יעדן טאג. I used to think like, פארוואס פיל איך אזוי? ס'איז נישטא קיין law, אבער אזוי האט מען אפגעמאכט, אז דו walk סט מיט bags, ביסטו א שלעפער. ביסט טאקע א שלעפער. ביסט נישט. דו שלעפסט א bag. איך פארשטיי, מען קען שפילן tricks of the words, but וואס ער טוט אין די brain. ווען די האסט נישט שלעפ- קיין job as א שלעפער. ווען דו טרינקסט א טיי און איינער פרעגט, ער רעדט ביסט מער א וועגן זויפער? די- וויאזוי מען ביסט נישט קיין זויפער. וויאזוי ער פילט. ווען ער טרינקסט טוט טיי, דאס. נאכדעם איז דא א זויפער, יא? Right. דען ער דארף גיין צו triple A זויפער. דו פרעגסט, וואס פילסטו אזוי? בכלל. No, I- דאס איז די concept פון פילן So, אזוי. איך האב פארשטאנען, אז א סאך מאל אין society דארף מען דיר נישט זאגן, יעצט, ווער ס' drive ט נישט א car, איז א שלעפער. דער וואס walk ט. ס'איז just אריינגענומענע זאך. The opinion, ש, האלט עס פאר דיר. רעד נישט, ווייס נישט, וואס די גאס זאגט, קום נישט אהער. Now, ווען דו קומסט ארויף, ווען דו זאגסט עס ביי דיר אין די dining room, און איך זאג, איך האלט אזוי און אזוי. Okay, 2 וואכן ארום, קיינער געדענקט נישט. דאס ווערט recorded. דאס גייט ארויף. So, די idea, דו גייסט געבן אן opinion, ווער בין איך? So, מ'איז שטיל. חוץ א רבי. א רבי קען געבן אן opinion. So, איך ווייס נישט, איז עס freedom of speech? איך מיין, עס עפנט זיך אויף, share דיין opinion. You could be wrong. עס גייט מען געוואר ווערן. דו האלטסט אזוי. איך האלט אהער. עס ווערט סאך מער easier. Individuality איז ווערט, יא. האסט דו געזאגט אזוי? איך האב גע change ט my mind. ווען די, איך reach out to people, זאלן קומען רעדן. So, איך פארשטיי, So אז... די, so דו agree סט אז מענטשן רעדן מער גראב און אפן. Yes. נישט צו די max, but... מער פון וואס? פון in the past? אוודאי. Sure. אדער יעצט האסטו עס נאר אויף videos און דו זעסט עס מער? No, מענטשן share ן עס מער. מענטשן share ן מער. Share ן עס. איז, האט, obviously האסטו מיט video, how else Yeah, would you people share are it? opening up more. זיי share ן מער. But even on that spectrum, זעסטו, אז ווען איינער גייט א ביסל צו ווייט, און ער רעדט, לאמיר זאגן, וועגן sexual זאכן, אדער gender related, anything that's a little too taboo פאר די היימישע וועלט, זעסטו a million comments. Oh, yeah, that's Oh, אפילו אויף positivity's conversation וואס ער געהאט. קוק אויף the amount מיט, פון מיט, opinions. מיט With what's Peg- her name? with Peggy. מיט Peggy. Right, with, קוק אויף the amount of Peggy איז א opinions. sex coach. Sex coach איז זי? It's like, ניין, איך מיין, It's זי like מענטשן sexual, enjoy ן. אזוי ווי מער א intimacy Intimacy coach. Coach, yeah. Intimacy coach. So think about even that. מענטשן enjoy ן, אז האסט מענטשן, וואס רעדן אידיש, וואס קענען האבן אפענע conversations, but יעדער לייגט די brake אין אן אנדערע פלאץ. Oh, יעצט ביסטו געגאנגען צו ווייט. Yes. און פאר איינעם אנדערש דא איז צו ווייט, און פאר איינעם איז דא. So, but the progression גייט ווייטער גיין. It's not Also, gonna stop. וואס הייסט, אז ער ארויסגעקומען, אין 20 יאר פון יעצט, אונזערע קינדער, זייערע קינדער, so on, זיי גייען רעדן אפילו מער גראב און אפן. And what I like, וואס איך האב ליב איז, I'm not necessarily promoting, איך האב אויך values, וואס מען רעדט יא פון, וואס מען דארף רעדן פון, וואס מען דארף וואס נישט, מען share ט, וואס וואס דארף נישט. זיין public, וואס נישט. קענסט רעדן וועגן אלעס, נישט אלעס דארף זיין public. איך פארשטיי די זאכן, but נאך וויאזוי מען רעדט. וויאזוי מען רעדט אויך. די וועג, וויאזוי נחי האט אריינגעברענגט, למשל, וויאזוי זי פארקויפט sex toys, יא? Just די וועג, וויאזוי ער האט עס אריינגעברענגט. Boom, out of the blue. Flatbush Girl. Flatbush Girl. Just out of the blue. וואס טוט זיך מיט יענץ? Yeah. די budget. Yeah, Wow. no, so there is a way to do it. און איך פארשטיי, איינער וויל אריינברענגען די מינע toys. האסטו א גוטע point פארן אריינברענגען די toys? יא, די מין, די item? זי האט א גוטע point פאר So דעם. דו וועגן צו But frame זי the backed conversation. עס, זי backed עס אבער אויף. So, in order פאר דיר צו זאגן עפעס, וואס מאכט sense, וואס דער עולם גייט accept ן, קומסטו מיט דאן, פארוואס איך האלט, אז עס איז גוט פאר די היימישע עולם צו האבן די sex toys. דאס איז וואס דאס וואס זי געטון, right? עס איז נישט about איר. So, it's not like מען רעדט, מען הייבט אן רעדן מער און מער און מער, מען הייבט אן רעדן מער שטותים אדער מער opinion share ן, עס איז, מען try ט עס צו back ן, but דיין values מער. מיין values align ען אז אונז טוה מיר אזוי, אדער מיין values, איך רעד פון די היימישע community. Based on דיין אייגענע values, based on what you believe in. איך האב נישט פארשטאנען וואס דו האסט יעצט געזאגט. ווען דו share זאכן, און עס האט נישט קיין backing פון קיין values, ס'האט גארנישט, דו share סט זאכן און דו just. וואס איז די מסורה? די פראבלעם און ס'האט נישט קיין backing, then if there's no stop, it's gonna keep going, but certain people וואס follow ען certain. א מסורה. א מסורה, א value, א certain lifestyle. קענסט קומען מיט sex זיי products. No matter what it שמואלי איז. בוטח פארקויפט אויך, but ער קומט פון א מסורה, ער קען דיך explain ען logically על פי תורה פארוואס ס'איז נישט קיין פראבלעם און פארוואס ס'קען העלפן. זיי always come back to revert back to זייער foundation. אויך וויאזוי מען ברענגט, יא יא. That's יא, ס'איז דא א וועג צו frame ען די conversation. So איין זאך וואס איך האב ליב צו זען איז, איך וויל סתם מאכן קלאר, איך האב אויך values, so ס'איז דא זאכן וואס איך האלט, מ'דארף אפילו נישט רעדן אויף דאס, but איך האב ליב צו זען אז despite די conversations וואס מ'האט, מ'לאזט אין די past, דאס איז דא א נייע segment פון די היימישע population, די מענטשן וואס הערן אויס די מין conversations, ס'מער, it's a little bit more modern and relaxed, די עכטע, זיין טאטע הערט נישט אויס די פאדקעסט און די מין podcast, so it doesn't pertain to him, but ס'דא א גאנצע segment פון מענטשן וואס טראגן יא שווארץ און ווייס וואס הערן יא צו, so there's a whole new segment of population, but what we see across the board איז היימישע מענטשן are starting to have open conversations און זיי דארפן נישט אראפנעמען די שווארץ און ווייס. כאפסט וואס איך מיין? And that's a good thing. There is a medium. ס'פלעגט, when we were growing up it's either or, that's why the extremism. You don't agree, I don't agree with you, דארף איך גיין צו די extreme. יעצט דארפסטו שוין נישט, לאמיר זאגן גיין צו די extreme. קענסט ווייטער טראגן שווארץ און ווייס, קענסט אפילו מאכן videos און רעדן, קענסט אפילו אפשר גיין צו די edge ווי איך ווייס נישט ווי די edge איז, פאר everybody is different, און רעדן וועגן זאכן וואס איז אביסל controversial, קענסט נאך אלץ גיין אין שול יעדע שבת, קענסט טראגן די שטריימל. ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא מער די די שאלה איז, מ'אסר'ט דיך. ווי, ביז ווי גייט עס גיין? און די segment דארף טרעפן ווי די line איז. אפשר קען מען רעדן וועגן sexual זאכן. You remember די ווידיאו וואס איז ארויסגעקומען, די molester, he like kind of, it was like a confession interview. יא יא יא. Also got a lot of heat. יא, that I don't understand by the way. That I don't understand. איך וויל נישט אריינגיין אין יענע details, but די idea אז קענסט האבן open conversation וועגן molestation מיט איינער וואס האט עס actually געטון. And he's in prison. Concept. But it's not necessarily a bad thing though. So the free speech idea איז נישט נאר, איז אויך דא א גרויסע positive דערפון. 100%. Because a lot of bullshit ווערט exposed, a lot of things וואס מ'האט דיך איינגערעדט 20 יאר איז being exposed. So there's a certain truth that we're living now more ווי אונז האבן געלעבט דעמאלטס אויך, because of the expression, because of the free speech. יא, it allows individuality. יעצט דארף יענער וואס קומט ארויס שוין נישט גיין צו די extreme, ווייל ער קען זיין ווער ער איז, ווי אזוי ער זעט אויס. It's allowing a whole thing to happen. Right, okay. But there is a big problem. I'm just wondering, I'm analyzing to see like where it's gonna, it has to find its ווי ווייט balance. ס'גייט גיין? יא. ווי ווייט גייט עס? וויליאמסבורג האלב נאקעט? אדער דאס איז Let's שוין, think for a second. האלט וואס שוין מיינט דארט. ווייט? וואס מיינט ווייט? For the sake of it. וואס מיינט ווייט? Okay, so איך וועל דיר זאגן, קודם כל heresy, קענסט נישט האבן שווארץ און ווייס bash ן די באשעפער, because there are certain lines that's gonna be acceptable. באשעפער אדער אפילו רעדן פון adult stuff, קענסט נישט. אין that area גייסטו האבן זאכן וואס דו קענסט יא קענסט נישט. Okay, so דא גייט ווערן. Sex toys seems to be something that different people are talking about. יא, but ס'דא מענטשן וואס האבן אפילו But קענסט נישט רעדן וועגן pornography. Yeah, well that's never going to change in the community of religion. Hold on a second, hold on a second. מיינסט אז מיינסט פלעטבוש מיידל האט נישט פארקויפט הונדרעט שטיק יענע נאכט ביי די ווידעא? ניין, דאס איז נישט porn though. דאס איז דאס איז sex. No, no, hold on, hold on, hold on. But איך רעד פון porn, איך רעד פון רעדן וועגן די evils of porn. I'm not even talking about shooting the shit about But the porn. problem איז אז ס'דא וואס מען טאר נישט רעדן, and then there is even in things וואס מען מעג שוין רעדן, איז how you bring Has it to up be framed and correctly. how you talk. Yeah. למשל, איך רעד צו אנדערע creators, יא, פאר YouTube און זאכן, and they have to pick a a level ווי, okay, ווער אין מיין clientele, ווער watch ט מיך? למשל, אברומי שווארץ, יא, דער וואס מאכט די travel videos. He's not talking to us. He has a target demographic. ער האט א target, meaning, ווער איז זיין target? אז א טאטע קען געבן די phone פאר די קינד, watch די אן ווידעא, watch ן anything אן wrong. וויסן אז ער גייט צוריקקומען, ער האט עפעס געזאגט. איך פארשטיי פארוואס א מענטש קען נישט קומען אויף מיין שמועס, איך פארשטיי פארוואס מען געבט נישט איבער מיין שמועס פאר א קינד. Okay, watch. איך וויל נישט anybody אונטער 18 ever watching my stuff. You get what I'm saying? יא, די demographic. ס'ריקט זיך. So אויך, וואס איז דיין intent פון האבן די conversation? ווילסט סתם רעדן שמוציג? ווילסט נישט. Now, a big problem וואס איך האב געזען. Okay. אידישקייט מיט די אלע זאכן האט איז געווארן זייער open. Meaning, 100 יאר צוריק, ווען דו האסט געוואוינט אין א דור, און דארט האט מען נישט געגעסן lentil. דארט האט מען נישט געגעסן lentil. די גאנצע וועלט ביי זיי האט נישט געגעסן lentil. ס'איז געקומען איין מענטש, ווען ער איז געווען 40 פון פרעשבורג, און ער האט יא געגעסן lentil, ער איז נאר דא געווען א דינסטאג. Meaning to say, אידישקייט איז געווען זייער closed, closed, עס האט זיך נישט גע changed. אין 30 יאר האט זיך עס נישט גע changed. היינט, ס'איז אזוי open, דו קענסט זיצן לעבן א מענטש, וואס דער אנדערע מענטש considered, וואס ער עסט יעצט פסח, חמץ. And it never really happened. דא נאך א זאך וואס האט זיך געטוישט, which is אין די ס'דא היימישע מענטשן וואס גייען ארויס פון די box, but like I said, they're not leaving the box. האסט מענטשן למשל אזוי ווי די reporter פון עמי וואס גייט צו די White House און ער האט interviews מיט Cenk Uygur. Shlomi Zion. I forgot his name. Shlomi Zion? No, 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 the other guy. He's a friend of mine. I talked to him now. נאך איך האב געמאכט א podcast אים bash ן. I, no, I didn't, I was criticizing. The guy in the way, didn't he give him the job for Shlomi Zion though? I felt like. I don't know. Something is I was criticizing his opinions on. זעט נישט Shlomi Zion. Shlomi Zion האט באקומען א job ווען Trump איז געווארן president. האסט עס געזען איין headline? ער ניין, ער האט ער האט געשריבן וועגן זיין job, וואס ער באקומען פאר Jake Turx. פאר די עמי. יא יא, but עפעס א twist איז געווען דארט. So Jake Turx supposedly האט געהאט זיין job און האט עס איבערגעגעבן פאר אים, and I understood that that's what's gonna happen, so I'm not sure. But my point about him is, Irrelevant איך האב געמאכט א pod, איך האב געמאכט א podcast where I was criticizing his views on Neturei Karta. I ended up messaging with him and we spoke about it a lot and we're friendly and we discussed things. But my point, oh, what's my point? קענסט האבן היימישע מענטשן, representative in various domains, און ס'נעמט זיי נישט אוועק פון היימישקייט. So ס'האט זיך אויפגעמאכט אין גאנץ א אנדערע וועג אויך. And it allows individuality. איך דארף שוין נישט bash ן די היימישע וועלט, ווייל איך קען זיין מיך אן bash. So you're now allowing people to do whatever they want, but they're still in But it. ס'ווערט זייער, the lines are getting blurry. That's what I'm saying. ווי גייט זיך עס ענדיגן? מען קען נישט פרעגן איך קיין ווייס ווי. קשיות. דו ווילסט רעדן וועגן sex topics? No, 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 אונז no. דארף מען דאס טון. ניין, אונז ווייסט מען ווי אזוי. But the- No, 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 no. One אונז דארף מען עס טון. אונז דארף מען עס טון. Hold on, hold on, hold on. The problem מיט questions is that you don't know what you're gonna get answers. So דו האסט מורא? דו ביסט איינער פון די מענטשן וואס האבן מורא. נישט איך. נישט Oh, איך. דו מיינסט in general. General. Questions. 100 יאר צוריק, ווען דו ביסט געווען אין זידיטשויב, האסטו געפרעגט די זעלבע 40 מענטשן, וואו דו האסט געקענט א גאנץ לעבן, and everybody confirmed the same thing. You trusted the person וואס דו האסט געפרעגט the question. That's what- Irrelevant. You knew though the person. It's not about trust, it's about the information state. Now, ווען דו פרעגסט א קשיא, א טאטע קען שוין נישט זאגן פאר א קינד, אזוי איז עס. טאטע, איך האב געפרעגט AI, איך האב געפרעגט Google. איך האב געקוקט אויף Viggy's video. Ja. דאס איז אנדערש. איך האב געזען, אז ס'איז אזוי. That's your point. די זעלבע זאך ווי ווען א ביי חסיד. דעם וואלן זיי נישט קיין אינטערנעט. ווער איז די שווערסטע חסיד צו argue ען מיט? איינער וואס איז א bum און א א שייגעץ. סאטמארער. איינער וואס קען. איינער וואס קען לערנען. I don't know, yeah, I don't know what ער האט אריינגעלייגט די מעסער און I'm sorry, געדרייט. but you can't win a Satmar. No, Keep but it's going. not about דאס איז א גאנצע podcast, by Keep the way, the going, keep Satmar going. איז. Okay, I'm listening. א bum, ווען איינער וואס ער האלט זיך, וואס ער איז 50 יאר אלט און ער געבליבן חסידיש און ער איז, יא, ער קען לערנען, ער קען אלעס. ווען ער דארף, ער דארף debate ן צוויי מענטשן. Usually he's going to try to debate the bum. Because ער מאכט א חשבון, the bum, איז געווארן אויפגערעגט, איז אוועקגעגאנגען, און ער האט... איז אויפגעקלערט. Rebellious. ער קען נישט. ער דער חסיד, וואס איז 40 years old, וואס קען לערנען. און ער זאגט אים צוריק, אבער ס'שטייט דאך בל תנארו ולא תוכיחו. וואס איז דא? ער גאנץ נאווער. ער זאגט יעדע צופרי, ולא תוכיחו. I don't know No, you what get, he's saying. no, you get what I'm מען נעמט Yeah. ארויס, Yeah. ווען למשל דיין טאטע זאל מיר So he קומען doesn't זאגן- like it. וואס Not דו זאגסט. like it. ער קען די תירוץ, ער קען די books, ער קען. So דו, the best argument איז ווען דו ניצט די תורה against. You get what I'm saying? Yes, because דעמאלטס ווערסטו שטיל. So the problem, yeah. So the problem is, אז ווען מען פרעגט היינט questions, די אלטע מענטשן האבן נישט קיין תירוצים. מיר טוען נישט פרעגן קיין questions. און the risk of פרעגן א question איז דער תירוץ. וואס איז דער תירוץ? זיי זיי שרעקליך. דא איז ווי מען שטייט אויף די intersection. Right, okay, no, but ס'דא מענטשן. Asking, דו גייסט צוריק באקומען תירוצים. ס'דא מענטשן, ס'דא געוויסע וועגן, ווי וויאזוי דו קענסט האבן די conversation. איך האב נישט ליב Depends צו on רעדן what. וועגן sexual זאכן. יא, אבער וואס גייט מען צוריק דארט? ווייל דאס איז די גאנצע עיקר דא. וואס האסטו But- מורא? איך האב נישט מורא. איך האב נישט But, מורא. no, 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 ווארט, Kannst du- דאס וויל, דאס וויל איך Kannst אראפברענגען. קיין פראבלעם. But, אויב איך גיי יעצט האבן א conversation I'm not crying, פאר you're וואס- crying. אויב איך גיי יעצט האבן א conversation פאר וואס pornography is bad, וואלט איך ענדערשער איך האב איך זאל האבן די conversation ווייל איך ווייס וויאזוי צו עס האבן אין א respectful וועג, איך וויל נישט זאגן קיין אנדערע נעמען but ווי than rather than somebody else have it, און ס'גייט זיין א פריצות'דיגע type of conversation. Because they want, פארוואס זאל no, איך נישט hold האבן א on. conversation No. מיט אים off camera וועגן ווי שלעכט Because they, pornography איז? because they just want to talk bad. ס'איז אזוי ווי, ס'איז אזוי ווי ווען איינער מאכט, ווען Exactly. איינער וויל רעדן חזר'יש און ער וועגן זאגט דעם עס איז א דאס joke. די. א second, א second guys. איך וויל establish ן דא די ווערטער they. פון וועם רעדט מען דא פון? וועם ווילסטו, וועם, וועם רעדסטו דא פון? רעדסט פון די חסידישע community, ווען איך זאג correct? they, רעד איך Yeah. די זעלבע מענטשן וואס האבן אפגעמאכט אז Right. walk ן מיט bags אהיים פון די grocery הייסט א שלעפער. Why? Cause they קען זיין, קען זיין א random, יא, um, יא. um, They. um, יעדער- um, non No, to me, היימישע to non me they, it's anybody, No. it's anybody who would have What the are you saying? conversation. I'm trying to under, I'm just trying to make די sure. קומסט אז אין ווען דו זאגסט סקווער. וועגן די porn, קומסט ווען אין דו זאגסט וועגן סקווער. porn, ניין. ווען איך זאג Only the they, היימישע community you can't have the conversation ניין, with. איך רעד פון די Wow. מענטשן וואס that are, that are, that are open to having these conversations, און Missing זיי the מאכן point, עס פריצות'דיג, זיי מאכן, they, they make it sexual. They, because אויב they, איך האב א conversation וועגן צו דיך, מיט דיר וועגן, Jeez. אויב איך האב א conversation מיט דיר וועגן pornography, און איך וויל, און איך וויל זאגן ווי שלעכט ס'איז, I'm not gonna make it sexual. איך try נישט דא צו זיין א אויבער-חכם, hey, איך רעד אידיש און איך רעד וועגן סעקס. Right. נאכדעם איז דא מענטשן וואס רעדן וועגן סעקס און דו קענסט זען זיי try ען צו... they- they just try- רעדן חזר'יש. Exactly. So ווען איך זאג they, רעד איך פון די מענטשן וואס וואלטן דאס געטון. Ah, okay. ס'איז אזוי פארשטיי ווי איך. איך מאך jokes, יא. לאמיר זאגן אז איך וויל מאכן א sexual joke. מאך איך א, מאך איך די joke. מאך עס. Irrelevant. I don't know what די חוסר. גייסט- וואט יעצט גערעדט אין די community. Ah, יא, דו ביסט אזא I guess חוסר. די ביסט מאך מיך they. לאכן. קומט אריין א- אין א אין א comedy club. די מאך מיך לאכן. כ'האב דיר געצאלט געלט, וואס איז Hershey דיין is they and we should never have a conversation with him about it. ער איז דער they. Yeah, it will easily slip away. So, so, דו, Okay. so איך קען אריין מאכן של תחת. איך קען מאכן א joke about it. In, well, you'll have, it's funny, it's interesting, דאס לאכן. נאכדעם איז דא איינער, וואס קען דיר מאכן א חזר'ישע joke, וואו דו זעסט the actual חזר part. You get what I'm saying? ער איז just א מנוול. דו visualize עס 100%. And, and you're like, whoa! Yeah. Like, that's too much. וואו וואו דער חילוק? ס'דא איינער, וואס שפילט זיך ארום מיט דער topic and ער מאכט עס You fun. speak about it און נאכדעם איז respectfully. דא, וואס ער, ער ער וויל just, וויל ער וויל זיין just א רעדן חזר. חזר. וויל זיין א Ja. חזר. So זעלבע זאך זאגט ער. So דו... און ער וויל מ'קען- ווייז- ער וויל ווייזן. אז Why ער though? קען זיין פארוואס? חזר. פארוואס זענען דא אזעלכע מיני פאר די מענטשן? זעלבע reason די קינדער האבן ווילן געברענגט די attention. נאקעטע מיידלעך Yes. אין Williamsburg. So ער קען באקומען attention any other way, גייט ער עס It's נעמען? rebel Yeah. it's rebelliousness. Rebellious, איך קען רעדן פון די topic. It's a rebellious. ס'איז אויך, ס'איז That's אויך, what it ס'איז is. אויך, It's it's rebellious. like, טו נישט, or you know but that אויך, that's ער וויל, something... ער וויל זיין א יש. ס'איז He wants to be a thing. Rebelliousness is I'll get back. וויל זיין א at you. יש. This is, איך רעד דערפון. Right. איך רעד דערפון. די זעלבע וועג, למשל, איך האב נישט ליב געהאט די וועג, וויאזוי נאך, ווייל איך האב שוין געוואוסט פון די... איך האב נישט געוואוסט פון די אירע נאכי זאך, but איך האב געהערט מענטשן האבן גערעדט וועגן דעם. איך האב שוין געוואוסט, אז זי פארקויפט די toys. ווייל איינער האט מיר געשיקט א... א So דו האסט א געוואוסט ווי link. ס'גייט. יא. No, just די וועג, ער איז אריינגעקומען אין דער מיט. איך האב געזען די All of a box. su- all of a וואס זי sudden, א פארקויפט. 747 land דא, גיי אריין, wow! פאר איינער וואס ווייסט נישט, by the way, איך קען נישט לאמיר די עס- delicate לאמ- art פון unpack ן א... פאר איינער וואס ווייסט נישט, let's explain. וואס פארקויפט זי? וואס פארקויפט ווער? Oh, דאס איז Flatbush מיידל? Flatbush ער האט גערעדט מיט מיידל. Flatbush מיידל? יא. Hey, וואס by the way- פארקויפט זי? איין רגע, פאר מ'גייט אריין, וויל איך סתם זאגן, איך האב ליב נחי יאווא, as in, ס'איז נישט קיין hate אויף נחי יאווא, just די יענע part האט געגעבן אזא stick ארויס אין מיין קאפ, like, why, there is a segue how you get into things. זי פארקויפט א box, וואס האט items צו מאכן פאר מענטשן, וואס האבן נישט קיין partner, צו feel ן comfortable. Do you see how ער beautiful געוואט- that is? I was gonna say, ער Every word געוואטשט. מצוין. ווארט איך וואלט דיך געגעבן א ביי קיש ווארט אויפן ליפן. האט ער געוואטשט. Perfect. איך האב געהאפט, Wait ער a גייט פרעגן goddamn פאר די- minute. Right. איך האב געהאפט, איך האב געהאפט, ער גייט פרעגן פאר די אנדערע version. No, but that's why I said earlier. So Vicky But- should be the one who sets וויל the אבער- איך וויל אבער guidelines. No! I want to add something about דאס געזאגט וועגן פאר איינער וואס האט נישט. איך האב פארשטאנען, ס'איז specifically, נישט specifically, but ס'איז געמאכט פאר couples, צו spice ן That's the זייער second. That's the intimacy. second. That's second thing that she's selling. I די got ערשט- it. ווייל זי איז אין גיטין, אין גיטין, meaning to say is אז א דער- גיטין. א גיטין. Meaning to say that דער מאן וויל נישט געבן א גט, right? So זי איז נאך חתונה געהאט, so זי קען נישט גיין האבן relations מיט anybody else. Oh, I didn't, איך האב נישט So פארשטאנען די שטאט צו part. לאזן די עגונה זיצן פינף, זעקס יאר און טרענען? I mean... You see what I'm saying? דו זאלסט נישט set ן די guidelines. It's a joke. It's a joke. וויל אויך האבן... So no, so דו האסט וועג Intimacy. די conversations, Intimacy. yeah. So just... איך וויל נישט האקן אויף Nachi, ווייל happens to be, איך האב ליב Nachi. יא, we're friends. I think he, איך פארשטיי וואס דו זאגסט מיט די interview. ער האט געגעבן א פרעג אויך אין about מיטן, like, אז boom. That's just a ער art פרעגט זי וועגן, that ער זאגט, schmoozers האסט עקסטערע? איך האב א friend וואס קען עס use 'ן, something like that was also like, That's I didn't that's see that. זי flirtation. געווארן אזוי ווי like, That's Yeah, 'cause that's it's not- that's flirtation, but because there's no line yet. That's what I'm saying. Everyone's pushing the boundaries, and מ'דארף setting a line. And מ'דארף This וויסן is- אזוי- Flirtatious This is a is- whole nother ball game. But דאס וואס ביי מ'האט חסידים. גערעדט פון, if you have a certain value, Another ball game? נאך א שעה Yeah, נאך א podcast. שעה. if you have a certain value, then the free speech stays in a certain box circle because you follow. We have to די וועלט איז נישט ensure about קענען טון וואס מען וויל, איך לעב א free לעבן. You don't live a דו free קענסט life. טון You וואס דו follow, ווילסט. you can. ס'דא consequences. Right, exactly. But you live a certain guideline, a certain whatever. We have to ensure I'm going to thing that have you follow. conversations זאל עס sound אזוי ווי וויגי גע sound א מינוט צוריק ווען איך explain the box. That's עס איז simple. געטון זייער שיין. ס'איז זייער שווער, ווייל דער That is מענ- how you have conversations. ווייל, okay. איך זאג אזוי, pioneers don't have to be good. Pioneers just have to pioneer. איך האב געהערט די דער פשט. דריטע, פערטע דארף זיין גוט. Meaning to say is, דער elegant guy, וואס האט א גוט, ער גייט נישט זיין דער ערשטער, וואס מאכט א podcast. ער איז דאך elegant ער גייט guy. זיין דער פיפטע. ער גייט זיין דער פיפטע. So, מיר נעמען די מאל אויף, איינער זאגט מיר, וויגי, ביסט נישט גוט, זאג איך, איך בין א pioneer. דארף נישט זיין גוט. Got saved by the bell. So, די זענען די ערשטע, וואס push 'ן ארויס די And by the way, boundaries. one of the reasons that the boundaries are being pushed to the edge is because of society, the technology. די זאך איז אזוי, יעדער האט smartphones. יעדער קומט אדורך pornography אין בילדער, וואס זענען חזיריש. Everybody bumps into it. You can't escape it if you're online. So אפילו ביי די היימישע, everyone's going to bump into it here and there. You could be in the airport and see something, right? You could see stuff. So די גאנצע idea אז מ'איז sheltered exists שוין No, נישט. no, אין ווייסטו געשען? I'm sorry, ניין. נישט exist נישט. Exist but נישט. וואס איך וואלט געזאגט איז אז ס'איז א סאך שווערער. It So, and cracked. that's also making it much worse. It ווייל found a יעדער crack. זעט אלעס, יעדער ווייסט אלעס. So קען מען דעמאלטס רעדן וועגן עס? Oh, מען דארף זיין respectful, מען דארף זיין careful. So, but איך האלט, מען דארף טאקע ensure אז conversations בלייבן respectful. איך וואלט קיינמאל נישט גערעדט וועגן א box, sex box? sex toys. ווייל, so, ווייסט, איך מיין, ס'האט גארנישט, it's not, ס'קומט it means nothing to me, איך ווייס exist. אפילו די, איך קען אפילו רעדן די וועגן מענטשן, זאכן וואס וואס איך ווייס, פארקויפן יא, עס. but וואס האב איך צו טון? אז זי וויל עס promote 'ן אין א respectful וועג, מאך געלט. That's when educate people. Like I said, Shmuley Boteach, Rabbi Shmuley Boteach and his daughter, they have a store. They take it more on a high level. זיי פארקויפן sex products. But He does? Yes, Yeah, his yeah. daughter. It's not him, it's his daughter. ער האט געשריבן א kosher sex book. Oh yeah, there's a Oh, lot right. of Yeah. there's a People- lot of people people online don't who- like him. There's a lot of people in the פאר די reason. They- ווייל ער רעדט א sex book. וואס פארוואס זאל די conversation נישט exist 'ן פאר די מענטשן וואס זוכן עס? Manis Friedman רעדט אויך פון וואס sex. ווילסטו, ווי ווילסטו יענער מענטש זאל גיין פאר די conversation? צו די גוי? Yeah. In the problem Intimacy. is, אמאל, ווען איינער Manis Friedman געוואלט רעדט עפעס, אסאך וועגן intimacy, but of course eloquently. דו האסט יעצט גע touch 'ט אויף א point. אמאל, אויב דו האסט גע shelter 'ט דיין physical area, ביסטו געווען safe. היינט, ס'האט געטראפן דעם crack. That's what I'm A saying. phone. The technology is You'll done. never know. And you don't know. איך זאג איינער, וואס מאכט קידוש, יא, פאר 10 יאר. יום השישי, יא, like he's in it. פונקט די וואך דאנערשטאג האט ער באקומען א message פון איינעם by mistake, א חזירישע picture. He's ain't making kiddush the same way. It's over. Right. Yes. So in nobody So will ever know. phones are gechanged. Yeah, it האט, It's part of the מ'ווערט- reason why מ'ווערט גע damaged everyone from can have inside out. conversations about everything because וועם נארסטו אן? יעדער שוין אלעס געזען. The argument in the past, לאמיר זאגן, איך וויל דאך זאגן, ווי שלעכט pornography איז. So you might say, לאמיר דארפן נישט האבן די conversation. Yeah, 'cause ווייל people don't know. But מענטשן ווייסן יא, Yes. און יעדער זעט עס, און יעדער האט אריינגע bump 'ט אין עס. So now you have to have the conversation. And עס מאכט nobody's עס מאכט קיין sense נישט צו האבן the conversation. What do you mean? You're So everything damaging people. changes through the You're exposure. damaging people Yeah. if you By don't not have having the conversation. Yes, because Yeah. people are seeing it. אזוי ווי ער זאגט, א comedian שטייט אויף און פרעגט, who watches whatever, porn? און קיינער קלאפט נישט. זאגט ער, ah, a trillion dollar industry, נאר איך watch. Got it, got it. אוי, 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 אוי. Anyway, איך האב געוואלט introduce 'ן די עולם, ווייל די עולם קענען עס נישט, און צו רעדן א סאך וועגן business, opinions, און certain זאכן. But עס איז שוין צו שפעט אין די podcast, מיר איז די נעקסטע podcast. Okay. וואס So, אונז ביי איינער וויל timid, וויסן, וואס אונז טוען, Watch the next. Watch the next. Yeah. All right. Part 4. This is part 3 of this לאמיר segment. שרייען numbers. ווייל נישט אלעס, וואס אונז זאגן, איז bullshit. Some actual experience in certain domains. But by the way, מען דארף נישט, ס'דא א סאך מענטשן, וואס דארפן נישט זיין גוט ביי זיך, צו וויסן ביי א צווייטן. Like, therapists don't have good kids. Yeah. Right. ניין, איך פארשטיי, That's ווייל true. עס רעדן א סאך- Batteries not Knowledge included. האט אונז גארנישט רעדן מיט א זיין סאך גוט וועגן און א צווייטע אונז רעדן זאך. א סאך וועגן business strategy, certain זאכן. It happens to be we're in business, so we'll talk about that. It's an issue. We're not just like Cor- you have to correct. understand where we're joking and where we're actually being serious. אפילו jokes קען Yeah. Hershey, Nochi, Thank it you was a so pleasure. much. Thank you, Peace and Vicky. love.